Y bon tarde, bon tarde fanatico de Porto. Un danki pa den sintonia di 94.7 Bos di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djawees kaba 11 di febrüari di aña 2021. Mas su claro ku nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo tanto riba tereno local como internacional. Mi por cuminsa bisa bo ku gran parti di nos programa nos ta entrevista señor Luti Valentin. Di hopi bai bin pa locual ta trata futbol aki aya. I tambe bo mes a hende a tende ku e di mil florin pa wega gana nan kabia manera keinta na Boneiru tambe. Ora nos kiba papia ku señor Ruti Balentin mes pa tende kiko ta kiko pa lokual ta trata futbòl aki na Boneiru. Nos tin pa bo tambe ku ayera Barcelona pèrdè den Copa del Rey dos pa nada kontra Sevilla. Ta tin un optocht ayera pasobra Barcelona pèrdè mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo ke mende bon skit bon bai niun kaminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duro Feli! Sinta stret Sandoval Cristobal. Jerusalem Cristobal Emerenciana. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum! Bala bala! Y nos ta bek den nos seshon di deporte. Un bon apetito bay come awor aki, un bon probecho. Pa bo ka cabi come caba mas su claro. Pa tur esnan cu ta sinti cabansa lo no pone preshon. Y si bas ñawe, pa bien bay bo lo bin. Tur cos bon aruba fecha natal, awe cu ta djesun caba, djesun tesun. Djesun di febrüari di aña 2021. Manera bisa bo nos tin señor Rudy Valentin den programa y nos ta bay conversando cune un bia mas nos un tiki lasi pa invite. Nos mester invite fe ayera, pero al bij al awor ki si nos a save su number cu nos por invite rapidamente pa e bin den programa. Rudy bon tardi. Wati bon tardi, radio escuchas bon tardi. Bo mester ki ora cu bo yama mi mi ta ey. Bo ta ey pa den bolo. Bon, pregunta cu nos tin pa bo ta hopi. Nos sa cu fecha ta acercando pa futbol cuminsa. Nos a mira na Kòrsou ta tin bai bin bai bin, nan a yega tòg na un akuerdo ku futbòl ta kuminsá dia shete, ya, na Kòrsou, ku ta un beki, ya, dje shete? Dje shete. Shete di mart. Shete di mart, si, shete di mart futbòl ta kuminsá. Kon ta ku nos di Boneiru? Bon wak, tur kos ta kaminando bon, ta bini pa nos kuminsá dia dje shete, manera nos a primintí. Oke. Djaluna nos tin un reunion ku ekiponan i pa nos partisipá nan numa, ke dia e schedule nos a mand'é pa ekiponan ame pa nan kuminsá wak e. Anto mi ta kere tur kos ta kla pa nos kuminsá, pa e bala kuminsá lora. Dia diesshete solamente te ainda sin públiko, te ainda. Te ainda sin públiko. Te ainda sin públiko. Mi ta kere ku segun e kampeonato ta bai nos lo haña e oportunidat pa hunga ku públiko. Tin motibu pa nos drai futbòl sin públiko na Boneiru? Pasobra ora mi mira den prensa awe mi ta mira ku na New York, ya, un pais, un siudat grandi di Merka, Ta bai kuminsá tuma públiko entrante di mi ka sa den e luna ku ta bini aki, basketbòl ta bai kuminsá, òf basketbòl ta e weganan ta bai tuma lugá di Brooklyn Nets, e ta tuma lugá ku públiko. Nos ta mira ku beisbòl tambe nan ta bai abri pa ekis kantidat di hende drenta stadion. Un di Merka ta e lugá ku tin mas kontagio na mundu, esei mas ku mas kontagio na mundu ta Merka. Awor, ki diferensha entre nan ku nos? Bon, wak, esei ta den man di, serka nos den man di gezag, te ta tuma desishon, te ta mira riba konsehonan ke haña pa seguridat di e pais. Anto, den esei si nos por bai imponé kontra dje. Ta su, ta su beleid, anto nos por hasi nada kontra esei. Na momento ke bisa nos por si, nos ta kla pa nos por kuisa. Pero e huiswerk bo sa hasi kompleto kaba, di entregá tur kos ku nan a pidi. Sí, e huiswerk ta kla. Ta dia ku e oportunidat abri, nos ta kla pa kuminsá ku públiko. Ok. Den e siman tambe mi sa ku ta wea ta na kandela, temperatura subi. Ora nan a tende ku wea ganá na Kòrsou ta mil florin. Ya, un bon oyente di nos, ku señor Ivy Serol se yama, bisa ku si ku kompará ku Boneiru ku kuan sèntim nan ta haña. Mi di luti nan a paga 2500 kaba sin un bala loro. Komprende? Awor bo a tende mil florin na Kòrsou, Feliciano saka esei 500 i piko dòler pa wea ganá. Awor mi di nan, wak, nan ta haña un miyon di FIFA. Komprende? Awor nos a keda di Concacaf nos ta haña un chiripi. Komprende? Awor Fundamento, ki ki tin di bèrdat? Tin tin bèrdat ku ku timnan Bonaire ta bai hasi òf e koi ta bo e 2500 aña ta esei aña? Sí, no, e te tin te esei tin, te 2500 nos a duna. No, nos ku nos no ta pensa, bueno, e kampeonato kuminsa paso nos kampeonato ta drai asina, ke men di ku e weganan di futbòl, ke men di entrada, ora bo kita gastu, kada ekipo ta haña 35 por shento di lokual ku sobra di tur wega. Pero ora ki manera bo sa no tin públiko. Nos a duna kaba 2500 dòler ta esei nèt pa e klupunan por prepará pa nan por a kuminsá e kampeonato. I komo kaba ta numa e kampeonato to ta bai kuminsá, nos ta bisa na Kòrsou nan por duna mil mas mes pasobra nan a hesèn di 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 FIFA i bo ta mira tambe kuantu e ekiponan tabata eksigí. Awor ku bo duna mil pa wega nan ta esun ku pèrdè nan gana ta bini si bo pèrdè tur wega ke bini. Pero anto pa colmo, ke men di bo wak campeonato di Kòrsou ta wòrdu finansiá kompletamente pa un banko. Korekto, Si, si. si, akinan nan ta tur kos ta ta bo tin ku paga refri, bo mes tin ku, tur kos tin ku sali di FFA. Ya. Ke men di nos no tin niun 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 instansia ku ta sponsor nos. Dios laha Ibi por sponsor nos henter campeonato. Manera banko Maduro ta hasi ora nos no tin e problema ei. No tin e problema ei. Awor, e campeonato e ta bay un buelta so, manera tabata primera, of e ta e ta bay mas buelta? Pasobra ta pa papia di un buelta despues e e e buelta di seis, despues buelta di cuater, despues dos nan, of e ta bay mas largo? No, nos ta bay un buelta so, manera tabata, Un un buelta buelta so? so, buelta di seis, buelta di cuater, caba e final. Pasobra en tussendoor tambe nos ta hunga esunnan cu cay afo, pa nan no keda tin esey tambe meimei di esey cu nan tambe ta hunga, esunnan cu sali number. Tin bia ku nos tin dies tim, number number shete, ocho, nuebe ku dies, nan tambe ta bai hunga un pa nan no keda para ketu. Ke mende pa nan tambe sigui move. Tin meskos ku ta tabia pasá, nos no sòru pa esei tambe. Ok. Difícil ta pa un sponsor pa sponsor e campeonato di futbol manera manera bo mes a bisa tin un banco conoci cu ta sponsor henter e campeonato di Kòrsou of e banco tin sucursal na Boneiru tambe pero difícil. Si e ta difícil si si no nos sigui puru hopi biaha manda carta pero e ta difícil anto mi ta comprende bon Boneiru ta chikitu Kòrsou con cu bai bin ta hopi mas grandi cu nos anto nan tin oportunidad pa haci anto nan ta haci si ca nos mi ta poco difícil. Ok. No ku e banko no ta yuda, si e banko ta yuda den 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 esun di Di e Lito. Copa Lito. Copa Lito, si. No, pero anto nan por yuda tur kaminda asi tampoko. Mi a komprende. Ok. Ke oba di e fundashon wega e number? E ese esei no no ta no ta no ta aportá den e tipo di kosnan. E puntra mi a puntra no ke men di Si. Feliciano Ali. Ami yega manda un karta pa fundashon wega e number. Anto mi ta kòrda mi a ni kontesta. Anto mi topa e presidente i presidente lei di desensia a bisa bo ku ora mi manda un kasa sikiera kontesta. Mi tin problema ni ku sigur no, pero esei ta lei di desensia di kalke organisashon ta di kontesta bo ora bo. Despues ora mi di no, mi di paki mi ta keda manda karta si. Ta mi tempu mi ta pèrdè manda karta anto mi no daña ni kontesta. Ok. Vèlt di ATC. Vèlt di ATC ta un vèlt den kuminsamentu ta tin un poko huma pretu ta sali, espenan di huma blanka sali etsetera. Kon ta ku e status di e vèlt? Pasobra nos a komprendé ku ya riba huurgrond no por den tipo di kosnan aki. Ya mi mes un ehèmpel tambe den e siman aki bisa bon dikon un dado no por buska un solushon den e parti ei. Ta komprendé ku ya tin alternativanan. Ya mi kon ehèmpel mes di Cuba Company un dado nan a pasa e edifisio pa un dòler. Nombre mi a komprendé mi a duna un un ehèmpel tambe ku dia Shell a bai fe Kòrsou a duna gobièrnu pa un florin. Nombre di e e e parti mi bisa ya kaminda ku ta traha e e e kos ki ta traha kos ku ta keda standa einan nan kon ta hasi e parti nan so erfpacht anto laga e otronan parti huurgrond. Pero un dado momento abo ku ta mas serka di e kandela konta nos kon e situashon ta einan. E kos ta simpel wak. E vèlt ta wòrdu finansiá dor di gobièrnu di Hulanda huntu ku KNVB, gobièrnu di Boneiru tambe ta hasi pida. Anto un di nan kondishonnan ta lógiko tambe ku bo ta bai traha un kos riba tereno di hende. Mi ta kere ku ku mi tin ku duna un ehèmpel masha klásiko e Presidente di Concacaf, Jack Warner, kiko el a hasi? El a traha, laga FIFA traha justo ku riba tereno ku tabata di dje. Ke ora maya anto nan mi kere no por. Ke men dikon simplemente kina tampoko bo no por traha kos riba tereno ku no ku no ta di bo. I asina e regla ta ke men di huurgrond bo no por traha nada ku ta keda nagelvast riba dje. Anto nos tampoko di FNV ta p'esei mes nos por traha kleedkamer. Pegá na e terenonan. Nos tin traha na manera manera nos ta traha na ku container pasobra bo tin ku hisa bo kona bai kuné. Sí, pasobra bo no traha ku riba tereno i hende ta bai. Anto kon simplemente esei ta. Anto pa bo bo por pidi erfpacht, ke men tur hende por pidi erfpacht, pero e erfpacht konen, kennen ta hopi hopi sèn. Bo tin bai paga hopi sèn anto mi ta kere ku sierto kosnan bo nan por duna bo. Nan bo ta ku ehèmpel riba e e lugá manera Shell tambe nan duna bo un florin pasobra e gasto pa bai kita e kola ei ora tin ku kita ta. Miljarden. Anto mi duna mi por florin pa bo bisa mi pa pa gobierno di Kòrsou bisa tene ki so pa bo hasi koke limpi manera bañ'é. Anto e ta lógika ku mi ta duna bo e numa anto hasi ki bo ke kuné paso e lokual ku mi tin ku bai invertí pa hasi e ta mas tantu. Anto esei ta lógika tambe di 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 erfpacht tambe ke men di ku nos tur por pidi erfpacht pero bo tin ku tene kuenta ku lokual bo tin ku bai paga anto ta gobierno ta duna bo erfpacht tambe. Ke men ku ta bisa bo ku ta un kos pa deporte ku kon ei, nan lo ke mir'é algemeen. Ke men di ku ta un lugar di deporte pa tur hende por hasi uso di dje. Ok. Ta tin un karta na aña 89 ku a manda pa gobièrnu di Boneiru undamentu riba fasilidatnan deportivo. Ta tin e karta tin e den outo awor aki. Ku undamentu ku un presidente di un ekipo di FFB a bisa ku e karta aki nan tine na nan poder fe aña 89 kaminda nan a entregá gobièrnu. Ya, fundamento pa duna e tipo di kosnan aki na prijsnan di baka flak, ya, e erfpacht ta duna na sinku sèn e tempu ei, ya, ku ta mas o menos un tres, ya, dòler ta mas abou, ya, pa pa vierkante meter. Anto bra nos a mira tambe ultimo ei tambe e vèlt di Jong Holland na Zakito, Gobierno bou di Zita Jesus Leito a pasa e tereno pa pa Young Holland cu tin yerba plus luz na dje awor aki. Cu cu esei ta hinca den otro? Ke men di aki nan tin otro beleid? Ki cos ta? Wak, mane bo ta bisa e veld ta di Young Holland. Ke men di Young Holland ta tin e veld masha tempo, anto gobierno a yuda nan pa pa Young Holland usa e veld. Ke men di e veld ta bira di Young Holland. Ke men di mi no sa con a pas'e, pero un comisa. Tur mi tene pa bisa ku di Yola, Yola un miyon florin di gobièrnu pa lasa kon ei. Ami ta bai dos tres aña aun no a pone lus. So ami ta sta ora nan gobièrnu bisa tene ki Yola mi ta duna un miyon florin. No Yola un deba tambe, un deba tambe Si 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 na cosa. Ta na dura hopi aña si si si. No un deba, centro centro barber, centro barber. Anto eseinan ta petishonnan ku nan hasi pasobra bo ta mira wak plan ku mester Kòrsou tin e bario ei ta e ekipo ke men Sentro Bárbaro Sentro Bárbaro ta e ekipo so ke men di otro hende tambe por hasi fasilidat di e tereno anto mi ta kere esei gobièrnu di Kòrsou ta mira anto mi sa kon e ta dun'é tampoko ke men di por ta e ta dun'é den Nan a bisa huurgrond of erfpacht, mi sa ki kon la duna ke mi por husga kiko nan hasi. Pero echo ta ke tereno tin yerba awor aki e tin lus. Si, si, pasobra gobierno, si, gobierno mes a falta duna nan e sen pa nan hasié. Awor esun di e karta di 89 ku a bai esei andamento ta hopi rato kaba den karta bai basta e kos ta keda ku su dul di di tereno deportivo pa mantene e e si ta erfpacht bo dun'é mantene na sinku sènt tres sènt na Pa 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 vierkante meter. Ta bisa bisa tabata tin un peticion manera bo ta bisa, a peticion mester wòrdu kontestá. Awor kiko ta problema di FFB di añosnan ku men ni nada no a keda registrá. Manera abo tin e karta, un hende ta tin e karta ei, pero e tur e federacion, tur e directivonan ku a bini nunka la mira e karta ei. Pasobra bo sigui pusha riba dje. Bo a komprendé? Ku men di esei tabata problema grandi di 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 FFB di tur e añanan. Mi mes ta drenta FFB sin nada. Ni absolutamente nada. Mi sa kiko FFA ta hasi. Ki men di, bo mester tin e kon ei registrá, anto ora bo por sigui. Ki men di ora wòrdu, paso awe mi ta e presidente, mañana ta wòrdu e presidente, pero e lokual e tin ku sigui kana si. Korekto. Pa komende awe ku tin, awe ta senti por ta awe e hende ta tin e kara pero te ta tinié. Pa komende nunka e federashon mi a ñe pa sigui kana kuné. So ta un petishon bo hasi i. Mi no sa ke kontesto di gobierno, no niun sa, pasobra mi no sa mes ta ken hasi petishon, ke men ku la bai via kanalnan manera mester bai anto pa tin kontesto. Awor stand van zaken, kiko ta awor aki na veld di ATC? Bon wak, lokual ku tin ta tin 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 poko nos bisa manera pa bai hasié, e manera ku nan ke hasié ta duna FFV, ke men di ku ta e federashon, ke men di laga tur tereno di di deporte, di futbòl, Kai bou di dje, ki men ta bira manera un beerder, anto FFV ta bai overeenkomst ku manera ku den kaso di Lami ku e Rincon, Real ku Vespo nan ta kompartí bai un overeenkomst ku nan. Esei ta intenshon. Ki men di ora ku e ora si FFV ta ta bira manera overkoepeld kosa ku gobièrnu ta atendé ku FFV ora ei pa tur lokual ta tereno di futbòl. Awor un dado momento FFV a pidi stadion di playa. Ya, stadion di Playa te ainda no, hasta FFB a bisa e ta loco di tuma e stadion den e condicionnan ke ta. Awor ora FFB tuma e e encargonan aki riba dje, con e ta haci? Pasobra fundamento e placa, pasobra acorda bon FFB ta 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 carece di placa pa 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 e deporte o pa bay mantenimiento di tereno, peñamento, hacimento di kico, di unda esnan ta bin? Na tur e konen ki men di ta na momento ku bo yega di akuerdo bo tin ku pone tur e kosnan ei. Tin un zogenaamde zorgcontract ku bo ta traha gobièrnu. Tin ki bo ta duna mi esaki si nos ta palabrá grote beurt ken ta hasié, kleine beurt di e stadionnan, e e mantenshon diario. Ta tur e kosnan ei tin ku bin den e overeenkomst ei. Ki men di nos nos bo ta loke bai tuma un kos ku no ta kla ki men di pa bin tuma. No, nos mester tur e konen mester klarito. Te ora nos ta sigui kana. Antes esei nan ta bezig, tin un stuurgroep ku ta traha riba esei, ki men di pa pone tur e kosnan ei riba un liña, ante ora ei ki men di nos ta bai sigui kana. Pero mientras tanto pa bo haña yerba si bo ta bo ta nos ta tin tuma sierto desishonnan pa nos haña e fasilidatnan ei ku Hulanda ta brinda awoki. Anto esei nos ta hasi. Anto e ekipo mes ku a mantené e vèlt tur e tempu, ku ta tin e vèlt boich'é tur e tempu, kon nan ta para ku esaki? Pasobra na La Sonrisa a pasa un situashon hopi malu, kaminda ku mi mes tabata presidente, un dado momento a bini ku un plan nètjes, un dado momento pa pone yerba. Oké, La Sonrisa a bai di akuerdo pa pone yerba, pero finalmente e ekipo mes mester a pidi fecha pa e trein, un ekipo ku a mantené e vèlt nèchi tempu i su tempu. Despues a kita e fecha mes pa ekipo tren. E ta tin fecha of dia pa e tren riba un veld ke el a mantene y ke mes a construi atraves di años. Ke mende con esaki ta bay? Pasobra tin mal experiencia pega y caba. No, pero ta ta esei den overeenkomst ta bin clarito kiko kiko ATC nos no bay kita locual cu ATC no, nos ta bay pone cerca. Ke mende esei eseinan ta bay haci hoki, pone cerca di locual cu tin. Men di serka ku lokual ku ATC. Pasobra kita lokual ku ATC tin, ATC ta keda tambe ku por ta ta bai organisá traha su kancha di bola, su kon ei. Men ta kita esei. Men di ATC ta keda i e training ta skema kon ATC ta ki tal dia, tal dia, tal dia ATC tin ku training. Ki men bo ta bai kita e kon ei. Men di e kompartí huntu ku e ekipo ku ta bai kompartí kuné, nan ta yega na akuerdo. Anto esei. Ok. Si, si, ki men di kos ei ta konta. Sinta bo tin sinta papia gewoon tene ki cierto cosnan natural cu bo bay kita fe tin. Ki men di pasobra manera e locualnan cu tin pone riba bo no bay kita nan. No, no bay kita nan, pero un damento, un damento e team tambe, un damento en ta mira su mes e veld cu nan ta yama e ATC. Pasobra te awe e veld di La Sonrisa ke ta yama veld di La Sonrisa of Chelsea Boekhoudt manera cu nan yama e ultimo, pero un damento bo no ta mira, bo no ta mira e team asi nan, bo no ta mira e mes. Pasobra men tur e konstrukshon di e bar, tur e konstrukshon di e dak, tur e konstrukshon di e partinan ei di baño ku wc, ta e team a hasié. Pero awe bo no ta mira e team a hasi nan. Praktikamente e team nan a plama kemende kompletamente tur e struktura ku e team a bin ta harma, ya. Anto e ora ei outomatikamente mi mes a bisa, un desishon malu. Pasobra awe wak e fasilidat ku e ta. Daknan ta di mira mes, wayanan a kai, bentananan kibrá, kemende. Awa ta basha kria manera un lima bou di e daki na nton bista. Anto esei eseinan nos tabata invitá ki bento Ok. P'esei ATC ku ta Bon, bon ta di bon ta di softball, bon ta futbòl. Sí, Pero futbòl, mi ta sí. bisa bo Sí, ku ehèmpel. ku ehèmpel, sí. Anto Ok. pasobra nan no a traha afspraak bon na momento di a kuminsá ku e kos. Ki benti na momento ku bo kuminsá ku un kos bo tin ku traha duidelijk afspraak. Ki benti nos ta kita ATC ku Aruba Peru ta boso te laat nos bisa ku ta nan dos ki benti ta boso tereno ta. Ke men di boso lokual nos hasi nos a pone fasilidatnan e tenishon pa pone un clubhuis pa pa ATC un pa Aruba Peru un bar pa nan por usa ke men di ora nan ora ATC ke pone nekout e ta pone su nekout ke men di ke men di e ta keda gewoon ke men di ku bo ta mira ku bo no ta kita e e e cosa ku ta ATC pasobra ta ATC ku Aruba Peru ta nan dos te natural ora ATC ku tin mihor organisashon lo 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 hasi mas bon uso di dje. Pero bo ta kita e derecho di ATC veld. So e ta keda ta ATC su veld da. Okay. Ke men di e derecho ei bo ta kita ke men di kon bo ta fortifica e derecho. Ke men di dun'é anto traha kos erbij pa nan. Ke men di esei ke hasi ke men di pa awor ke tin e chèns ku ayuda di Hulanda pa nos drecha e fasilidatnan ke men di nos ta drecha nan anto pa sigui. Ami mira mes ta ki men di ta mi vision ta pa mi sera pa nos sera henter e veld den ku bloki. Ku bloki si. Asia tambe na su na noord liña derecho su antriol anto pa. Nos un bala manera tempu nos a kuminsá hunga bala. Ke men di awe Real ta hunga ku ATC ta bisa ku ATC, anto mañan ATC ta bisa ku Real, anto esei no solamente ta pa futbòl pero pa e e bida sosial di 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 amigunan ta bole topa nos a bole bin tera kòrá nos a bole topa anto e ta e ta yuda e futbòl so pero e ta yuda henter e pueblo pa e sosialisashon di e pueblo. Esei ta mira ku nos ta traha. Bon, bo tin un mira of bosan tin un mira di FFB. Den cuanto tempo bosan ta pensa cu bo por realisa e e loke bosan tin mira riba dje? Ami lo bay bringa pa mas pronto cu ta posibel. So mi ta kere esey ta na bienestar di Boneiru, no solo di futbol pero di Boneiru. Anto algo cu ta na bienestar di pueblo mi ta kere cu nos tur pone nos na nishi den mesun direccion nos ta logr'e. Pasobra tin hasta chens cu bo tende ki mi ta duna bo duna mi. E material pa nan a bisa shen sinkuenta meter di di e kurá, bo ta pone bo propaganda riba dje, anto asina mi ta kere ku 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 bo por negoshá ku hopi negosiante, anto ora bo ta yega masha fásilmente na sera e tereno. Mi ta kere ta vishon ku bo mester tin kon bo ta hasié, anto di nos parti tambe nos lo bringa pa pa nos por yega nan tambe via fondonan di. Ok, bo tin tres veld ku praktikamente a papia di dje pa pone yerba. Ya. Esun e rincon, e entrada di rincon tambe ta bin yerba? No, esei no ta bin ainda. No ta bin ainda? E ta den pipeline si. Den pipeline si. E tres veldnan aki, prome ku aña kaba nan tur tres tin yerba? Esun di stadion, esun di Brudi Boezem, esun di. Esun di stadion tambe tin guarda rato. Pasobra dos nan, pasobra dos nan aki ta e prioridat no. Prioridat. Dor ku no ta tin, no tin, no tin sufisiente veld pa ekiponan entrena. Mi ta mira ku men di. Un ekipo train mitad veld, e otro mitad, en ta bai. Bo train asina. Bo train asina. Anto esaki nan tin prioridad. Anto mi sa ku di ATC mester kaba den aprel, mei mei aprel, anto bo nan kuminsa ku Rudy Boezem, nan mi dos luna nan i mester kla. I mi a di ku nan ta bai traha rapido riba nan pa nan keda kla. Rudy Boezem konta ke parti pa sera e veld. Pasobra e veld tambe e parti bo a pone yerba, pero e veld e waya ku tin rònt di dje praktikamente ni waya mas. Ah, pero kende veld, ora nos pone veld, e veld e ta bin ku tur su konan. E ta bin meskos ku su na di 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 real, di mas bishi veld di rin, ku hekwerk, ku pat di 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 ku no no, nan ta dje masha dèchi ku tur ko rònt di dje, ta bisei tur ko ta dje, ta veld so ta. Pero e parti pafó, e parti di. E parti pafó tambe no ta, tambe nan tin ku sòru pa ser. Esei tambe ta. So bo tin ku hasié. Ya. Si no ta tantu balon pone yebra ku men di ta tur kos. Ta tin hopi proyekto ku ta kana ban awor ku tin wòrdu hasi ku ta hopi hopi kos pasobra tin ku traha klophuisnan tambe. Anto ta wak ta konta traha nan ku ta traha nan sistema di container òf ta traha nan di tur e kos den estudio aki so mester traha un bar tambe na tur e kosnan ku men di un landa bisa un kantina men di ta hopi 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 kos tin pa hasi. Kon ta ku e parti iluminashon di e vèldnan? Esei tambe nan ta papiando di dje, pasobra nan ke e mester bira manera un trainingsveld, ke men di pero e tantu lux di di lus ku bo ponga weganan nashonal kuné. Anto e intenshon ta pa esun di Rudy Boezem pa nos por bai hasié ku bo ponga weganan internashonal, tantu lux komo e veld tambe ku bo por hasi veld ku ta ke ta kumpli ku e kriterianan pa bo ponga weganan internashonal. Ok. Esei ta e. E plan pa E plan. Ya. Tin hende ta papia un dado momento di e tereno di entrada Rincon pa e haña yerba pasobra ya tin lus kaba. Ya. Ke men di nan ta bisa e tereno ta para muchu ketu pasobra un dado momento ya tur hende a kustumá riba yerba no hende ke riba tera. Anto si e haña yerba ke tin lus kaba e ta un e ta e ta e ta un algu ke men di fas grandioso pasobra ya kaba e tin lus kaba. Ya. Tin hende ta papia tambe e vèlt pabou di Ambuana. Pabou di Ambuana tambe tin un vèlt, pero praktikamente ya, mi sa ku ta Juventus ta treina so un temporada mas bèl ma tènt entre Juventus i nan, pero tambe e vèlt di tambe ki ta hasiendo kuné? Wak, e vèlt ei mi tin ku bisa bo ku komo hende sa kita ku Flamingo a hasi un apelashon pa e vèlt ei, segun mi gobièrnu, mi ta papia gobièrnu a bai di akuerdo ku nan, anto ora e ta bai bira nan vèlt, nan mes lo bai take care di dje, anto ora e pa. P'e vèlt ta huntu ku gobièrnu pa tin un vèlt tambe den bario ei tambe ke men di serka di di Ambuana tambe. Esei ta mira no ke men di pa e vèlt nan yega mas serka ke men di pa Enten ku dona tin ku bai mas leu pa e vèlt e vèlt ta yega mas serka nan. Mas serka nan. Anto esei ta e intenshon. Pero un vèlt ku tera bo bini den ke un ariba tera tin un ariba yerba kon esei nan ta prepará? E dos nan a menshoná mi kon nan ta? Nan ta esnan siguiente? Si si nan ta plan siguiente ke men di pasobra vèlt di yerba Bo ta haña hopi bia paso tin tin FIFA tin un kos ke ta yama gol project. Anto e ta duna nan na nan miembronan. Anto Hulanda ta haña nan, pero Hulanda mester vèlt. Anto ora nan ta pas'é pa nos, pero un vèlt asina ei ta, e yerba mes no ta kosta masha ko, pero e lokual ku bo tin ku hasi, esei ta kosta sèn. Anto, anto, anto ora ta poko poko bo tin ku hasi nan. Ta p'esei mi tambe ta kere ku nos mester lanta na Boneiru un kos manera di deporte. BSF? BSF, un komani BSF. Paso hopi tempu. No, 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 no. Pronto, mas pronto ta mira. Paso bo mester di dje, paso kita pasa. Pero ultimo ta tin dos hende ku ta kier lant'e na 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 no awor, ma nan no pai ku nan a di lamento, al kontrario nan a yama danki pai. Si. No, pero bo sa tur kos bo mester tin pasenshi, anto kon kane kaminda manera ku bo mester kane. Ke men di esei ta e problema, ke men di nos ke lanta, ke men di e plan ei ta, ke men di ban lanta un bes un BSF. Nos a mira bo na cabeza y BSF. Punta mi ta punta. No mi yuda sigur si. Paso BSF su structura cu mañan cu Dios ke FFB ta bay bia. Esei na cos ke e yar plan di nos ta tiki. Ta tanto placa mester pa pa aki bay aki bay aki. Anto e ora ei, ora ei bo tin un maneho bon di deporte. Pasobra bo ta pone tur e e federacionnan bo dje. Anto bo dje bo ta pone un pa pa infrastructura, financiën. Ku biamentu ke men di entori, pero e mester bira un institushon ku ta ku tin hende ta traha den dje tambe ke men di pasobra ku lanta un kos ku hende ta hasié vrijwillig e no ta bai ke men di si hende por tin lanta un kos si bon si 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 entori bo por move enton asina BSF mester bira ke men di entori ta haña un fondonan di gobièrnu e mes tambe bo buska fondo di otro di otro lugánan anto ke fondo nei entori bo ta bai. Kada federashon tin nan nan plan di aña. Men di e aña aki anto ah bon futbòl su infrastruktura ta e aña aki ma e otro aña ta vòlibòl otro aña ta anto asina bo ta segun e prioridat anto ah e aña aki biliar tin ku bai afó ke men di anto pasobra ora kiko e ta sosediendo ad hoc ke men di kon wak ta yega den aki mi tin ku bai e no ta bai asina bo tin un maneho ora bo por traha maneho. Pasobra ta komo sa ken ta bini ke men di por ta awe e siman ke mi otro siman bin otro hende. Anto bo tin maneho ora bo tin traha un maneho, traha un struktura tambe pa karga e maneho, anto e ora bo por kuminsá hasi, anto e ora bo ta mira kuantu fruta ta bai sali di bo deporte tambe, pasobra bo tene organisá. Men di ora bo ta pasobra tin tur ora no ta bisa talento tin hopi, pero e dor di e struktura e talentonan ta muri pasobra un dor na falta e struktura ku nos tin ta mata nan. Mata nan, ok. Awor un dado momento si tin un plan manera FFB akinan e plachi traha ke veldnan bin boy dai boy dje, ki plan tin di mantencion? Pasobra nos ta campeon den trahamento di cos pero mantenimiento si nos ta hopi hopi dikke onvoldoende nos haña di mantenimiento. Esei ta bon ke men di ku nan a reparti veld ke men di manera dos ekipo tin ku take care di veld ke men di manera pa barié. Ki men di ekiponan mes bo paria ki men di ento ora bo ta mira ke mantenshon tambe. Bo mester manda un de kosnan. No, no, de kos tambe bo ta haña kos tambe tur e kos bo ta haña ki men di ento ora awor ki bo mira tur ta algemeen nan lo bisa bo in de bon pero ta dos hende traha in de bon kon bo kere nan por kana e no ta bai pero na momento ku bo tin struktura ke vèlt ta dos team ante dos team nan a tin un pita kos e manera bo ta bisa e waya kibra aki bo ta mara e mesora ta sigui kibra. Bo a komprendé? Anto esei bo tin ku yega na mi. Anto ora bo mira ku e mantenshon ta bira, e no ta bira ni karísimo ni e no ta bira. Anto pa esunnan grandi pasobra mantenshon despues di tantu aña, bèrdat lusnan por daña, yerba por daña, anto esei ku gobièrnu huntu ku FFV tin ku zòrg pa e e pida grandi nei. Pero ken ta inspekshoná òf ken ta kontrolá ken? Pasobra nan mi ta manda bo e vèlt aki pa bo mantené. Ma berdé bo ta hasi uso dje pero bo tin ku mantené. Pero ken ta bin wak ken no. Naturalmente esei tambe tin ku bin ku ora ora FFV yega bin di tambe su DNA tene ki pa bai wak ke vèlt na bon bo tin komunikashon direkto tur bia ku ku tur e hendenan ku tin e fasilidat. Anto pa pasobra ku bo no tin komunikashon e no ta bai bo mester ta komuniká ku e hende ei tene ki kiko a pasa awor aki. Anto ta asina ta bai. Eseinan mester wak. Anto esei ta e manera, e struktura, e prosesonan ku bo tin ku pone anto ora bo ta mira kon un kambio grandi ta bin den den deporte. Anto ta ei nos mester bai pasobra e kamin ku nos ta bai aki ta awa no kara riba laman. Kaminda di si ku nos ta bai niun no ta dal niun stap. FFV ta dal stap pasobra nos a bon laat nos bisa nos a hasi nos huiswerk, nos a nos a traha nos nos plan strategiko, nos a present'é kaminda nos por a present'é ku nos ta haña yudansa pa yuda nos pa hasié. Pero ku no hasi anto mi ta bai ferwachta ku tur deporte pasobra no tur deporte ta ta ke men di tin e oportunidat pa organisá manera nos a hasié. Ke men di anto pero ku tin un struktura manera di BSF ku ta organisá pa tur ekipo. Ke men di ora ke men di ta kon bo ta present'é tin hende ta traha na BSF esei ta nan tarea. Hasi esei ora. Enton ora bo ta haña tur kos ta kana nètjes. Finalmente nos entrevista a sigui termina, ya. Tin un tendencia for cu FFB ta ñe placa. Pasobra unda a beto, ora bo ta da papia na radio ki da si FFB mester a paga kico, FFB mester haci kico, haci tal. E coi ta un tendencia robes. No, wak. E, e, e no ta un tendencia robes. Locual cu nos a haci ta cu FFB nos a, A nos bisa traha nos manera nos bisa nos tin plan strategico enton nos ta haña yudansa pero e yudansa nan na holandes nan ta bisa oogmerk ta meen di bo ta haña esei pero mi por us'e pa esaki so bo a comprende anto esei nos a nos a hasi ku FFB pasobra mi tin manera mi studia mi tin ku bisa meo FFB sin nada sin un bala pe hunga. Hoki FV tin kantoor, tin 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 tur kos. Boso a parti material poko di tambe? Si si, nos a parti material si, bala, nos a buska mucho hopi bala mes parti tur, so ta esei ta e nesesidat di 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 nos a zòrg pa paña pa refri, tur kos nos a habi. Ki men di esei, esei si nos a zòrg pa tur kos. Bo ta desmentí ku FFB no tin sèn, FFB tin sèn, pero FFB ta gasta e sèn responsabel. Responsabel, si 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 si. FV tin sèn, si, si, ki men di, mi tin mester den gau, ki men di, oke, nos tin un FV ku tin sèn. Ki men di, for lokual ku ta tin, pero bo tin ku a ser responsabel, bo tin, so bo tin ku responsabilisé na di kaminda ku bo ta hí. Anto esei nos ta hasi. Ki men di, na momento ku tin un buraku, ku men ta tin un buraku, nos ta duna ekiponan, ki men di, ku tin un buraku, atrobe nos ta bolbe, pasobra ta, nos ta ei pa yuda ekiponan. Sí, manera nos a kuminsá organisá tambe manera e muchanan, poko dia tabatin nos a pone manera un djasabra asina aki, bo haña ku tur e muchanan djasabra siman pasá mi tabatin e, otro siman tambe tin e djasabra aki, ki manera bo ta haña ku bo ta organisá weganan pa muchanan anto den sistema nobo. So ke sistema nobo ta? E sistema nobo ta ku ora un mucha di bo, nos bo shete aña e ta. E bin hasi deporte pa plezir, ki men di sinti suma plezir. Kiko nos ta hasi? Nos tabata pone sinku mucha kontra sinku mucha. Bo ta haña ku dos otro mishi ki bala trena nan mishi ki bala pero e mucha bin hunga bala. Ya. Anto E ta kiko kustumá, kuminsá kustumá ku e wega. Si, si. Anto kiko ta pasó ku bo ta pone mucha dos mucha, dos kontra dos. Anto nan tur ta e bala ta keda huntu ku nan. Anto e ora ei ta bala nan avion, anto e ora ei e plezir ta pa e bala. Anto esei ta sigui krese den nan. Psikologikamente bo ta traha traha ku e mucha ke men di ku si ora ke yega ku e bal nos a bisa bal bo zet ku nan e mucha tene dominá. Pasobra bo hasi kos manera mester hasié. Nos ta mira ni e gana mes, nan tabata ni ku por tin gol ora, pero ta ora e bai bai ta gol. Anto ta hopi hopi kos ta kanando huntu pa pa nos, no ta p'esei nos ta entrená nos coachnan tambe pa nan bai ke mira ei pa siña e muchanan kon. Anto e koma prinsipal tambe no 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 e futbòl so formashon tambe, e mucha haña rèspèt, so mañan e ta bon pa nos komunidat tambe. Ok. Bon. Prácticamente nos a yega na nos Con un llama parti. Lief? Nos Con nos con ke? nos pregunta ta hopi pero nos ora ta bai. Pero al bij al bon dia diesshete e e e campeonato ta cuminsa sin publico ya pero toch un speransa toch pa e fanatico di futbol cu tin gana di wak futbol. So mi ta comprende tin tin ta bin te stadion y nan a bisa ya bo por drenta. Comprende? Pero toch un momento e speransa keda pasobra Wak, ora bo tende lugarnan grandi ta abri pa pa fanatico wak wega di basketball, di baseball, lugarnan cu tin men di ok bo bisa ke nos hospital ta chikito sin cu bruid uit aki nan nos no tin capacidad, pero al bij al mester yega un momento si cu cu hende ta bay wega, pasobra bo bisa mi keda keda cas, keda den cas, keda den cas, keda den a la largo e ta bay. E no bida. Mi ta kere ku e dia ta yega si eso ta un realidat nobo tòg. Ke men tin sigui biba kuné. Anto ke men un dia ta yega lo no bisa no. Yo ojalá ku e bakuna por yega ku esei por por kambia rumbo. Bisa tòg ban kuminsá hunga kon ku públiko. Ke men di ku ora e risiko no ta asina grandi. Anto so nos tambe ke wak futbòl. Tur hende ke wak futbòl. Ke men di futbòl si fanátiko eigenlik ta futbòl. Ku mira internashonal mi ta mira manera Barcelona ta pèrdè ken ta pèrdè. Bo ta ripará den e wega tambe ke men di ku bo mira ey. E un duna un mané men di si si so kon bai ku tin publiko nan ta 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 keda wak keda grita den bo kabes aki nan tin tin kende pero ora bo bai wak internashonal e sonido ke hende nan hasi keda keda den bo kabes ke men di ku bo ta hasi bo uiterste best ora bo hasi tur kos pa mion ku ta posibel pero e e e e. pandemia aki a a kosa tur kos ke men di te hasta e futbòl tambe la La afektá. la si el a afektá si si anto ojalá ke koe ke pasa mal i ayá ora nos por kuminsá biba ke la nos bisa ke un tiki mas normal ke men di si. Ya ya. Mundial Qatar 2022 a tuma lugá pasobra ta tin e speransa ku weganan olímpiko lo tuma lugá. Wega olímpiko a para. Awor Qatar a traha tur su stadionnan tur cosa in place kaba. A tin un poko di di clubnan etcetera. Awor esun mundial ta esun ku tur hende ta mira riba dje. Sí, esei. Pasobra esei tambe ta tur hende tur kos ta den duda. Ku men di ta ora ku fecha seki yega ke ta bai dor òf no ta bai dor pasobra tur kos ta depende di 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 e situashon di e pandemia. I Niun no ta den nos man, ke men di ta den man di nos niun pa disidí, ke men di ta ora yega e momento wak ku por òf no por, ke men di sintu. Si no por mi ta kere e seguridat di hendenan bai mas promé si ku e ke deporte, ke men di ora si por por, ke men di manera tin te ainda tin e Club Shield ta planea pa dia promé ku diesun di aprel, te ainda e ta pone ke men di pero. Ta wak ora ku fecha ta mas serka bo ta mira kon e situashon ta ku men di pasobra no solamente ku Kòrsou ta bon pero hendenan tin ku yega kon nan tin ku yega ku men di ku anto tur esei tin pero ojalá ke bo bai dor pasobra nos ya tòg ta algu tòg nos a bisa sosodé tòg den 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 2021 aki ku nos futbòl ku nos por a sikiera bai un Copa Shield. Perfecto. Hermano, danki pa bini y nos ta spera cu otro bia nos dal un call atrobe no bo por traha bo tempo manera bo ta haci. Aunke nos ta yama laat, pero al be al pa traha tempo pa bini cerca nos. No, sorry. Awe y mi yama. Y mi yama. Ok. Danki, Luti. Bueno, danki. Ok. Cos bon. Ah, si, cuatro. I nos ta bek den nos seshon di deporte mas ku klaro, e parti final den nos edishon di deporte mas ku klaro awe den Deporte mi 94.7. Praktikamente ta asina ku nos kier tòg trese dilanti dos dos como bisa dos sponsor di nos cu un dado momento ta haña nan den un situacion bastante frafelo ya cu ta sigur carniceria latino ya caminda bo ta drenta y bay nan nan ta un cantidad di cadaver di auto tin dia pa dia ta yena den e hanchi pa bo bay carniceria latino ta increibel ya. I nos ke pidi handhaving, por fabor rumannan. Mi ta kere ku tur hende ta mira si dos outo bin den hanchi un tin ku para pa e otro por pasa pasobra ta kantidat di outo. Hende ta drecha outo kon kanti kaminda ku e no ta bai rumannan. Ya e no ta bai. Ya esei ta un di mi sponsornan ku mi ta hasi un suplika please wak e asuntu di e outonan praktikamente den kaminda ta drecha outo ora bo ta bai kariseria. Seguidamente nos tin e sponsor di Daniela cu tin su floresteria tambe cu a abri ele su floresteria net pariba di Terracotta Ranch. Aki nan ta un desaster, completamente un desaster cu bo mira tur caminda, canti caminda tin auto bieu, cadaver di auto, ya. Cora bon, bo tin un negoshi, bo tin un curá, pero tur caminda pafó di e curá tin auto plamá, rumannan. Anto cadaver di auto, un ta auto cu ta move, con nan cu nan a kita wiel cu auto con pone riba tera plat plat. Anto ba un hende cu tin un negoshi, cu a traha un negoshi, cu ta un di mi sponsornan, cu ta Daniela, ya, un floresteria nechi, ya, cu bo drenta paden bo ta mira con chic e loga ta. E ta di verf pafó si, pero paden ta nechi mes. Bo por kere bo tin tantu kadaver di outo asina aki dilanti e muhé su negoshi? Ku un dado momento si tin dos tres outo para dilanti e parkeerplaats, e no por sali. Pasobra e sali ta bai dal den e kadaver di outo nei pafó. Outo riba kaminda. Ki dia handhaving ta move? Ki dia nan ta move pa hasi un limpiesa òf bisa doñonan ya di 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 e e e e garashinan aki ku no por tin tantu outo kadaver di outo asina pone kon kanti kaminda? Ban serio rumannan. Parse ku tera kòrá a bira awor aki santana di outo. Bo ta haña Carniceria Latino, bo ta haña Camino Bisao pariba di Tera Kòrá Ranch, anto obra si bo kue e tereno tambe di Herman tambe, nèt dilanti Edison Hartinan, bai wak ei dennan kuantu kadaver di outo tin nan. Inkreibel rumannan. Ah? Un por tòg? No, rumannan, no, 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 no. Si nos ke mantené Boneiru dushi, nos ta bisa limpi i bunita, e konan aki no por sosodé. Pasobra e shushedatnan aki ta trese djaka, raton, skorpion, lisinbein, tur sorti baina. Ta e konan aki ta trese tipo di di insekto ku ku tur otro baina ku ta biba den e konan aki, den e outonan aki. Pasobra nan ta move bai nunka minda. Si mi ta robes, please, sorry, pero ami ta mira den e forma ei, ya. Mi a menshona bo tres kaminda ku ta un desaster. Entrada di Carniceria Latino, pa bo bai nan ta un desaster. Bai na Daniela, su floresteria, si ta pió ainda. Nto ba den tera kora aki ku bo mira e tereno di hermana ei nan, bai wak ei den nan kuantu outo tin bieu para ei den nan. Ban serio si rumannan. Bon. Bon. Kasnan komersial ta na kaminda. Mala Surinaamse eten. Oh, malas. Vrijdag, vrijdagmorgen. Di, di heerlijke nasi, di bami en di roti. Oh, God zeg. Malas. Shete ocho dos, diesinco ochenta i seis, Mala Surinaamse eten! Oh God! Djabièrnè, djasabra i djadumingu awor kome dushi ku mini Surinam for mitad di diesdos. Union Mini Market, Union Mini Market na bo mester a situa na Kaya Emerenciana, tremendo tremendo e Union Mini Market e sigur sigur ya pa lokual ta trata e parti sigur pa lokual ta trata Union Mini Market. Ya, laga nos ta kla i raspá. Nan tin fruta i berdura fresko. Ayera mes mi a kumpra. Ta ki mi a kumpra ayera? Kumpra, huh? Ayera ata anta ayera mi a kumpra mi kasa patia. Patia masha dushi mes, ruman. A mes ta kòrta e patia. No mester kumpra henter un patia kompleto. Nan ta kòrt'é pa bo, pon'é kla pa bende. Ya, dos tantu, dos pa i piku, un tantu patia. Masha dushi mes e patianan di Union Mini Market. I e rèkinan ta bon surtí. Mas ku klaro. I tambe Igor ku su señora, Igor ku Etselin ta warda bo, ya, na nan tremendo, tremendo restaurant ku nan tin, bar restaurant ku nan tin, ya. E tabata un happy smile, un smile masha great mes. Bo sa ora bo yega ku bo ta bai lak, bo ta lora asina ki bo bai lak, Prome prome bo ta mira do container para bo no por faya pasobra te caminda te caminda di bay lak ya anto bo ta yega asina ki bo ta sinta manera nan ta abri mañan nan ta abri djasabra nan ta abri djadomingo mañan tur cos ta a la plancha no ya bo mes sa bo ta un hende bo sa bo ta gusta come coco bizeta cu cone a la plancha tur cos mañan cu Dios ke fe cinco or di atardi bo ta bay bo happy hour trankil trankil sinta dal chel un tiki bo sa bo ta dal bo a coy bebe ta tur cos tin. Loke bo no mira puntra p'e, ya, tur kos tin di bebe, ku e kome tambe tin, ya, masha dushi me bo ta sinta bo mesa, San Valentino ta seka, bo ke sali bai un otro un kaminda ku bo kasá bo frai bo bai site, ya, bo ta bai seka Igor ku Esselin, masha dushi me, na kaminda di bai lak na entrada di kaminda bai lak kompader, esta dushi no, anto pa mi ta mira djadumingu kaminda dale yambo, e yambo kon bo kere. Yambo yambo kon bo kere ey para pa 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 para pa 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 para pa lele lele amo lele yambo di Aselin ku Igor no papia di e piská e piská sa mochi piská ku bo ta kome saka mi waya mi amo hahay i tambe nos tin tambe di El Tigre Transport pa san di pidi split ta serka El Tigre bo mester ta saluda pa El Tigre amo. El tigre El tigre ta bravo bravo den trabou manso manso den prijs abao Santo piedra cu split na cantidad Carniceria Latino bo mester sabi carni mas dushi mas sabroso di mundo Te carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino No lubida cu djasabra awor e galiña ke ripsnan juicy juicy liber di vet liber di hormona E na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chung Cheng Seng e chines Sing Seng. Bo mes sa bo tremendo tremendo comestibelnan, bo fruta y berduranan tur seka Long. Bo tayer di auto, bo tayer pa truck, bo porta y bentana di aluminium, bo tegelsnan, bo camaranan, tur esakinan bo mes sa seka Long Chung Chang Seng bo mester ta. Ackerman Auto Supplies cu Hyundai, Mitsubishi tambe Ford modelnan 2021 a caba yega, yega, yega Ackerman. Bo ta pa Chuey of bo ta pa Aron? E dos salesmennan ku ta yuda bo mira aki pa bo kumpra bo outo nobo nobo 2021. JC Herrera ku e tremendo kampaña di Amstel bo mester sa wak e skuma dale numa. Amstel. E serbes serbes, anto eksigi bo tapa su tin premio bou di e tapanan di Amstel. Naturalmente ta wòrdu kompañá pa Heineken, Amstel Bright Zulia, San Pellegrino, Juice Ever Fresh, Ponche Bonaire i no lubidá tambe riba Zeta di Oro! Hahaai! Di JC Herrera. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser, beren, pump, tiaspa, Napa bo mester ta! Pidi pa e mihó zeta pa motor ku ta Valvoline na Napa, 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 Napa Auto Parts! I tambe Weima Boneiru ku su tremendo fèrf Valspar. E fèrf ka yega i a pega. Bo tin pensa e fèrf bo kas? Masha dia bo kas no hay un fèrf? Ami ta rekomendá bo bai kumpra bo fèrf Valspar serka bo amigu Ossie. No lubidá ku nan tin tur tipo di kwashi. Nan tin blòk kwas, nan tin radiator kwas, nan tin ròl kwas tambe, nan tin kwashi di un duim, duim i mei, dos, dos i mei, nan tin power tools tambe, nan tin kabòt ke ta e mihó beis ku tin, nan tin marine paint tambe, nan ta traha yabri tambe. Na Weima den e tremendo tremendo negoshi tramento di yabi ku ta Good Lucky den edifisio di Weima bo ta yele einan tin hera Weima Weima Boneiru a bin pa keda i tambe nos kinan tambe di Special Security Services asuntu di transporte di plaka laga nan manda ekspertonan di Special Security Services. 2000, 3000, 10,000, 100,000, 90,000, 150,000, nan ta transport'é pa bo manera nada pasa. Ya, pasobra nan hende ta bon entrená. Special Security Services, Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real, ruman, fo'i trempan nan kantor ta abrí. Sí, nan ta abrí fo'i trempan na, na unda? Pegá ku Pachi. No den pachi. Seka Chanel y Scromo mester ta pa bo cumpra bo number na loterias. Pavo! Pavo! Pavo real! Hahaai! No olbida cu nan hoofdkantoor tambe ta tremendo na playa aki. Y tambe nos tin di Pump Station Rincon pa bo ten trankil Pump Station Rincon. Gasolin, gasoil, boti gas chikitu na Pump Station Rincon bo mester ta e Pump Station chulito! Hahaai! Y fabrica di bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki kuater, bloki seis, bloki ocho na fabrika di bloki Balentina. I keda pendiente pasobra e mashin ku ta tira dos 3000 bloki abou ta na kaminda. Punta Blanco Chicken Farm pa e wina mas tierno, mas dushi di mundu. Te nan ku ta kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skolnan mi a laga sa ku webunan di win ta dushi. Pero mas ku klaro fiestanan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. I tambe Auto City BV ku Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Auto City Boneiru. Mira aki, bo ke kore un auto Honda te Rolls Royce di Boneiru. Ai, ai no lubida riba Chevy ku ta markanan konosí pa años kaba. I mas ku klaro tambe ku Suzuki ta bo kuki i e pickup D-Max di Isuzu. I tambe Bonaire Builders BV tambe ke kasnan bon traha, kasnan nechi traha. Ta di Bonaire Builders BV mas ku klaro. Bonaire Builders BV, ruman hermano, kasa ta nèchi traha na kaminda di bai Nieuw Amsterdam. Quitair NV pa tur heavy equipment. Bo mester heavy equipment, ruman? Nos ta papia di Quitair NV, loader, bobcat, excavator, tur esakinan. Quitair, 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 Quitair NV i tambe porta i bentana di aluminium i tambe tegels. I tambe nos tin di Tung Fong Store. Awe mi a hinta pa bishita Tung Fong Store. Masha hopi kos bunita mes. Bai prome ku tur kos kaba si. Esei bo bisa bo. Pasobra ora mi a yega aki ta tin basta koko a kaba kaba i mi a kumpra bastante kos awe na Tung Fun Store pa San Valentino. Mi a mira mi a post riba Facebook, masha bunita kos mes tin na Tung Fun Store. San Valentino ta na kaminda djadumingu awor. Anto ba, ai Lushi, mi stima bo, bo sa. Hesus, bo ta touch mi kurason awor. Ai, San Valentino. No strea! Ai ai ai, e strea por bria di bo awe serka Ingrid ku Ruth. Pasobra awe ta di bo probo suerte na nos strea, anto bo ta dal nan fácil. Bo por kuma 25 dòler di un kuater sifra riba un punto di benta na nos strea rònt Boneiru. Ta ofisina di number nos strea. Wilka NV, Beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara bira manera heru ta esnan di Wilka NV. I nan tin blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, tantu masif komo hòl. I nan tin tambe klenku na benta. Hahay, ba kere ku ta klenku djafó so klenku ta bin? Boneiru mes a traha su klenku na awor aki. Anto Wilka NV ta ofresé bo klenku pa 25 dòler pa meter kuadrá. Hahay, ganganaso, otro kaminda ta 34, Wilka ta 25. I tambe nos tin tambe di Flamingo parti renta pa stul, mesa pa e mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill, kualke servashon. Flamingo Party Rentals ta ei pa bo. I no lubida ku nan e hopi kos nobo. Pasa i mira na Flamingo Party Rentals na kaya AA Emerenciana number 36. I Kriabon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, tur kuminda pa bestia, Kriabon. I Multipost Toshiba NV, bo mes a kopia pa kopia tur kopia n'ta kopia. E kopianan ku ta mira manera original ta esun di Multipost Toshiba NV, ku kara doma kasé na kabes, nada pa bai robes. I no lubida ku nan traha visita kart, nan traha banner, nan ta traha flyer, tur esakinan den nan sentro di kopia na Multipost Toshiba NV. Kas di Musika Boneriano, bo mes a bo tin un yu, Bo ke p'e siña toka drum? Fei seis aña bai ariba, nan ta yud'é p'e siña toka drum na Kas di Músika Boneriano. I tambe nos siña tambe di Val Green. Bo mes sa e tremendo, tremendo kompania aki Val Green. Mi amigo Walter Valverde a kaba di risibí e plachinan di granit. Bo ta haña pretu, bo ta haña shinishi, bo ta haña blanku. Mira aki ta top di granit di bo laba plato, Val Green ta pone pa bo. I. Pa bida largu. I nan tin tegels. Nan a bai a tres container di tegels. Tres container ka bin yega di tegels serka Walter Valverde ku tegels nan por niun kaminda. Wak e number bon, shete sero un sero kuater dies tres. Note, shete sero un sero kuater dies tres. I tambe nos tin di Constante BV, mas ku klaro, bo mester aserka Lisha bo mester ta. Awaseru ta kai, solo ta sali, onkruidnan ta keda krese, pa bai ariba. Manera Vupeil, awel bai yama awor aki mes, shete ochenta sero sero dje sinku, bisa Alicia bo ke bin pasa kumpra veneno, veneno pa bo mata tur e onkruidnan ku tin bo kansa i fada, mas ku klaro. I tambe nos siña tambe di Magazine Rey, Magazine Rey, bo mesa Magazine Rey tambe ta hunto ku nos i keda pendiente muy pronto. E tremendo marshe di Magazine Rey Ma yega, ma yega, oh Elua ma yega Hii! Feliciano da Silva piloto. Listo? Tijd van komen en Tijd van van gaan. gaan en tijd van gaan is aangekomen. Tata manda tu robe pa Rincon. Muchana no spanto pachamande. Venena mi curpa queda ela na me bisa mi bai de. O pachamanda mu forza pa vire mi Rincon. Pa mi mama mi lo sigui grande seco y mi Rincon. Muchana no spanta ora mi wowo corre na agua teta mande. Manda mi ma forza pa mi na grande tambe po wapunsi matan. Oh Pachi, oh Pachi, mira aki, ata bo yuda saca cara aki, sembra ban noord ban sembra. Oh Pacha manda mi, oh Pacha mande, y e cultura cargue, cono cono te así, moca tambe te full. Chapatillo, capital, tera tin cosecha we, tera ta mua. Hey, yeah. Sube, sube. No stay, no stay. Llegó. Ay, qué fácil. Yeah. Ay, manda pa mi manda. Boca, esaki ta yo. Andante motivo Con silencio en clar. Hay unos manera tote. Dame coro, dame coro. Ay, ay, ay. Full. Oh, mi manda pa carga mi cultura. Oh, mi manda pa iza mi bandera. Ay, mi pueblo pidi mi. Iri bandale, bandale, mucha bandale. Machanga cabrito, paso mi cita come cabra. Mi no que cochino, oh, mi ta come cabra. Que funchi de su banda. Ay, ay, my love, mucha nanta bini. Ay, ay, my love, manda awa pa mi sigi. Mi ta manda, o ta manda. Aroma di kunuku pa mi, ke sinke. Mailo na mi forza pe molina sigi mula. Mula, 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 mule. Mula, mula, mule. Paso mi cita come cabra. come cabra, eh mi ta come cabra, el den su banda. Oh mi ta manda pa carga mi cultura, oh mi ta manda pa saca Caribe Rincon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps. Ta ki nos tin djes un caba? Djes un, si. Dia ta bay, dia ta cana. No rabia cu de vez en cuando mi ta puntra ki dia, dor cu mi ta pensionado, mi no sa cu ta djaluna ni djamars, ni cu ta djamars ta djarason, ni cu ta dies ni djeson. Mi ta disfruta di bida, pero na mesun momento mi ta kere cu mi tin e mision, e trabou pa pone fundeshi pa esunnan cu ta sigui tras di nos. Nos invitado ta bay ta awe, el a yega caba entre tanto, Na Maurice Adriaans, cu ta awor actual hefe di Departamento di Agricultura, mi ta start, el a yega, mi ta yam'e bon tardi y bon siga nos. Mi ta cuminsa cu bisa mi ta felicit'e cu el a, a lo menos loke ami a papia cune den nos programa publico, no secreto, cu nos ta bay pone accountable cada tres luna pa wak kico el a haci. El a prueba mi ku ta asina ta. Papia i hasi ta diferensia. Anto semper mi ta sa ku Maurice tabata un doer. Natural e por e por bai den politica, e por hasi e por bira beleidsadviseur, tur sort di kos e por bira, hasta minister el a bira tambe. Pero den su bida, den su karakter e ta un doer. Mi a describi bo robes? No, masha bon, danki, si. Asina mi ta, si. Si, bo ta minister. Ami ta bisa semper, let's make it happen. Ok, ok. Ba make it happen. Bajoy, m'a bisa bo bon tardi, bon bini. Bo da bo chance tambe bo cuminda. Si, bon tardi tur oyentenan. Contento di ta programa atrobe pa informa tur hende ke ta pasando den nos sector di agricultura. Den palabra hopi amplio. Si. Tur hende sa ku ami ta un hende ku ta vigilá, mi ta mi tin mi informashonnan. Bo a kuminsá ku hopi entusiasmo, anto tu kasualmente, no kasualmente no, ta ta bo ramo, bo a studia ingenieria den agrikultura, agrikultura Agrikultura, si. espesífikamente. Den kuminsamentu, segun mi, bai a basta problema ku e trahadónan. Si. Nan ta gusta bo. No, korekto, si. E tabata. Un tiki troubling den kuminsamentu, pero ya ta komprende Bibel tambe, no? Ta ta djes djes sinku aña largu LVV eigenlijk a wòrdu lubidá, e hendenan ta frustrá, i en hende bin primintí shen kos, anto nada pasa. Ma ta bin un otro. Ah, ta bin un otro, ta bisa yen plan, yen kos a bai pasa awor. Bo ya, bo a kustumbrá uiteindelijk pa so niun hende bisa bo nada, bo ta kumsa pa sinti boi palu. Despues di dies aña bo tin un lanta riba pia kuminsá kana bèk, e ta e ta kuminsá hasi doló, no? Sí, sí, e rudia tampoco stay. Korekto, no? Sí, sí. No, mi tin ku bisa di mesun, den mesun rosea, ku trahadónan despues di e, mi a e komienso tiki struf i ta topa mi baka i bisa, no shi, bin wak nos ta hasi pariba ya, bin wak nos ta hasi pariba. Mi bisa, sí, bo sta da gusto, hòmber. Sí, sí, den kuminsamentu ta ferfelu, ta kana pompa i konosé Boneiru, e sa kon nos ta traha. Pero nos ta bon ku otro. Bo ta sinti e ambiente a bin bek den Sí, sigur. Sí, sí, sí. Pa Cuba natural. Sí, un, no, pero gewoon pa e trabou. Un tin resistencia. No, anto e, e willingness pa traha tambe, no? Dus sí. kuminsamentu ta tin un tiki skondimento pa trabou, pero awor ki tur hende ta gewoon nan tei, naturalmente mi tin hopi hende na edat etcetera, dus sí, sí, sí. nan ke extimbia sí, pero hopi bia nan por. Justicia ta bisa ku e, e, e grupo ke. Korekto. Esei pa mi ta importante. Bo mester e willingness pa traha, ami ta worry ta ta bo por tres kuater ora, ban traha tres kuater ora. Awor mi ta hari paso nan ta mira bo bo ta den den ketelpak, ta bo trabou ta bo trabou di ta bo paki di trabou. Si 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 korekto korekto si. Asina bo ta traha ariba? Si asina si si ketelpak. Bo ta den kantor? No, mi tin un traha den field no. Pero e ora e interesante, pakiko bo mes ta den field? Ki kiko ta bo bo vision pa bo ta den field? Bo por ta sintá tambe un ingeniero di Wageningen ku ta sintá i nan a studia bon bon hasta cum laude geslaagd. Bo sinta? Así esei. Así esei. Abo bo disidí bisti bo kende pa bo tambe ta riba tereno. Dikon? Korekto. No, Ki ta bo filosofia? Laga nos bisa atrobe manera nos a bisti den kuminsamentu. Hendenan di LVV pa hopi aña no a hasi nada mas of masha poko den plantamentu, krio di bestia i peskeria. Anto bo por splika nan hopi kos, no? Pero e mihó kos ta pa mustra nan kon si por. Dus lead by example. Juist. Anto ami ta masha simpel den esei, no? Ami tin miedo pa traha duro. Dus nan por bin ku den kuminsamentu ku yen keho i kiko problema, nan por lomba, pia, kiko. Anto ora mi mes a kuminsá planta, prepará tereno, planta, pone drep, kiko, nan ta mira e kos bai, nan tambe ke partisipá no. Dus al final baña na mei, anto mi tin ku bisa den kuminsamentu tambe dor ku un parti a kuminsá mesora, un parti no, nos ta tin tiki trahadornan, dus e tabata all hands on deck, dus tur hende tin ku yuda pasobra ya sigur den e kuminsamentu atrobe ta tin henter e diskushon di covid ku kisas E transporte pa yega Boneiru di containersnan lo ta hopi limitá. Anto gobierno hopi a pone hopi énfasis riba nos pa pan produsí kuminda di hende pasobra aki rato no tin nada pa kome. Dus ya, all hands on deck pa kuminsá planta. Danki Dios a resultá tòg ku e covid no a stroba tantu e importashon di produktonan, pero tòg nos a kuminsá traha duru pa pone kos funshoná. Anto poko poko e trahadónan a join, anto awor ki maña hasta un dos trahadó aserka, no, dus temporalmente via un uitzendbureau, un via uitzendbureau, un via un korte termijn contract. Pero hunto ku nan nos ta moviendo positivamente bai Bai dilanti. yega un ai kaba ku bo ta dan? No, nuebe luna bo. Bon. Sí. Bes ta ora yu Nancy, ta ora pa yu Nancy. Correcto. Ok. Dus bo ta bisa dus e e e e temporada di nan bisa di preparacion pa e parto ta tin su dificultadnan, pero bo ta sinti bo satisfecho te caminda bo ta awor aki? Sí i no, naturalmente ami ta un hende ku No, ami ke sí i logra ami no. hopi. Dus, dus sí, mi ta kere nos a logra hopi den tiki tempu, nuebe luna. Eigenlijk, ora bo ta wak bek bo ta bisa, bon, nuebe luna so mi ta bezig ku e kosnan, pasobra awoki bo tin plòtnan grandi plantá, bo tin palonan a bira masha haltu kaba, anto di mi mes mi ta sinta kalkulá, bon, ta ki dia mi a planta e koi anto? Ta kuater luna pasá, el a krese lihe, bon. Oké. Ya, dus, dus, sí, satisfecho ku e resultado. No, pasobra mi sa ku den kuminsamentu mi ta tin hopi mas plannan pa nos Bo ta mas logra. ambisioso. Sí, hopi mas ambisioso. Anto, ya, pero bo ta dal tambe den un aparato gubernamental. Burokrasia. Ku, juist, ku no ta tur ora ta move ku mesun speed ku abo ke, no? Dus, dus, ya, mi a kustumbrá kuné kaba ku hopi bia mi ta kore demasiado lihe. Sí. Anto nan por sigui bo, no? No komo digo. Sí. Eigenlijk un tiki clash, no? Korekto, korekto, sí. Bo. E parti si ku bo ta bisa bo a menshoná un par di kos, palu ta krese lihe etsetera, ta pone mi yega na e pregunta kardinal. Un dia e don, no mi mi don minor di Boneiru tabata hasi, si trae ke planta, trae kiko, pero tera ta bon, no tin awa, Ba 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 mustra ku no ta asina? Segun bo den bo kurason? Korekto, si. Wak e E tera ta bon, hasi e positivo yori. Si, dus bo por traha ku e tera, bo por traha ku e falta di awa, bo por traha ku e solo, bo mester sa kon, ya. E problema hopi bia no ta e falta di e otro kosnan, e falta di konosimiento di traha den e sistema òf e medio ambiente ku nos tin riba nos isla. Anto si bo sa kon di traha kuné, ta hopi kos ta posibel. Mi por bisa ora si mi bai bek den bo bida personal, bo ingenieria na Wageningen, na Wageningen bo hasié? Sí, Wageningen, sí. Bo hasié, bo hasié trópiko? Sí, korekto. Komo spesialisashon? Sí. Esei ta duna bo un ventaha? Sigur ku sí, pero e ta mi interes tambe, pasobra mi a bai studi'é. Foi mucho chikitu mi tabata planta kaba na kas. Dus. E interes ta hopi importante, ma haña hopi experiencia na Kòrsou, pasobra uiteindelijk na universidat bo ta siña hopi koe di buki i papel. Anto ora bo a yega den bo trabou, anto nan ta splika bo, awor nan ta bai siña bo poko kos, no? Bo ta topa e dia bas Sí, ku koba. mo ya, ta e por, mi acorda un portugues ku mi a topa na Kòrsou. E bisa mi, bin kana den mi vèlder, para aki banda un ratu. Wak ariba. Ma wak ariba, mi mira nada, pero de repente mi a sinti yen fuminga subi den mi mi Na bo pia. mi pia mi pia Na bo pia pia ariba. pia ariba, si. Anto e portugues a bisa mi, ha, ora un fuminga a kou bo na mi saki webo, anto e ora ei bo sa kiko ta plantamentu. Ah, ok. Mi cree. Cree ta duna bo Dus e e bèrdat di di Korekto, tur e dia. e realidat di bida Riba den plantamentu. Anto mas sin hopi fo'i e kunukeronan na Kòrsou over di plantamentu den nos klima. Atrobe manera mi a bisa na universidat ta hopi kos den buki, pero den realidat hopi kos no ta asina fásil manera nan ta pint'é den un buki. No komprendé. Pero e kunukero di Kòrsou dis pa mi hasi un zijstraatje. E e e e e kon ta bisa e industria na Kòrsou tampoko no a floresé mas. No. No, helaas. Sí. Kiko? E, wak, al final bo mester tin e gobierno ku ta sostené, anto bo mester tin e, e hendenan eigenlijk na LVV, dus e kabasantenan ku ta guia e proseso, no? Pasobra plantamentu, krio di bestia i peskeria den nos ambiente, bon, mi ta kere rònt mundu, no ta algu fásil. No, e ta, e ta, Ja, e ta sí. un trabou duru, bo tin hopi kontratiemponan, boso bo tin e weer por kambia, e bestianan, insektonan por bin riba bo, bo tera por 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 hinka bo den problema. Dus tin hopi faktornan ku ta influensiá bo produkshon. Anto al final e merkado. Dus bo tin ku sali for bo produkto tambe, anto aya tambe bo por haña problema. Dus e no ta un sektor fásil. Anto pa bo logra pasa dor di tur e kontratemponan bo mester tin e konosementu ku e gobièrnu ta sostené bo. Ku informashon, ku guia, etc. E gobièrnu, laga mi bisa, e polítikonan ta krea e e ambiente eigentlik ku bo por funshoná. Dus ta manera na Kòrsou tin produkshon pa importashon, pero mester funshonal si, dus e mester funshoná. E Supsidio. Supsidio, Si mester, no? yuda kooperativanan pa lanta. Dus na Kòrsou den mi tempu nos a yuda AKV, dus AKV tin hopi mas tantu aña, pero den tempu ku ami a yega Kòrsou e tabata ègt mas morto ku bibu. Anto e ora ei huntu ku gobièrnu nos a kuminsá lant'é bèk. Gobièrnu a pone wenda disponibel. Willems, no ta abi? Sí. Total Willem, no ta mi famia, no? Otro. Ami ta Willem. Sí. Despues Lohuis a bin, Ah, Lohuis, sí. Lohuis. Anto huntu ku ne gobièrnu, gobièrnu hinka fondo aden, stal di Rolerend Fonds. Nos a, ami a sinta huntu ku Roel den bestuur e ora, ami komo gobièrnu, Roel komo kooperativa, kunukero. Anto asina nos a poko poko kuminsá build i op. Awor nos tin un AKV ku ta draai maravillosamente riba su so, no tin mester di supsidio mas. E mes ta generá su sèn, e ta hasi voorlichting na kunukeronan. Pero sin e yudansa den kuminsamentu nos lo no logra esei al final. Ora, mi pregunta tabata no pa nada politica. Kòrsou por sirbi komo un ehèmpel kon el a bai bon? Pasobra ainda falta si na Kòrsou. Sí, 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 Mi sí. tende Suzy, Suzy Camelia Korekto. kuminsá papia ku ainda falta yen kos. No, no, e wak na Kòrsou el a kai bèk, no? Dus atrobe si bo no tin kontinuidat, algu ta kai bèk, no? Wak, minister mi ta bisa nan, te ami ta bai LVV Kòrsou, Nos a bin Boneiru pa nos siña. So Boneiru tabata hopi dilanti di nos komo Kòrsou. Bèrdat, si. Pero awor mi ta bai Boneiru, Boneiru a bai Kòrsou pa siña. Dus, dus, dus kada bia ku bo no ta sigui ku e, laat mi bisa, yudansa, e atenshon, etcetera, dor ku e sektor ta un sektor hopi kompliká, e por kai bèk fásil. Aruba, kon ta ku Aruba? Aruba. Mi tin un bon amigu Werner ku tur ora ta happy ku, ma aki dia el a happy ku su yu ta planta pa bai gol. Sí, Aruba, Aruba ta un isla ainda mas mas difícil ku ku Kòrsou i Pero tin mas Boneiru. atenshon sí komo Pa gobierno. mas atenshon, sí, sí, sí. Anto tin mas kos ta sosediendo na Aruba, hasta riba nivel hopi mas profeshonal. Pero nan ta haña un sosten, no? Dus gobierno na Aruba, por ehempel, a disidí pa supsidiá awa pa e kunukeronan. So, na Aruba tampoko tin masha awa, no? Meskos ku na Boneiru. Sí, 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 lógiko. Ya, dus e e awa di bebe a wòrdu supsidiá ku e kunukeronan por haña esei. Dus, dus, pa kuminsá mas atenshon. E ta importante, anto atenshon, ami semper a mira gobierno di Aruba, for laga mi bisa 30 aña pasá komo a kuminsá na Kòrsou, for e tempu ei kaba ta tin interes. Mi no por bisa ku semper ta tin hopi sèn a wòrdu invertí den e sektor, pero e polítikonan arubiano semper ta tin atenshon pa e sektor. Ya, anto na Kòrsou masha poko atenshon. Anto Pero si, e straño. Sí. E partidonan mas grandi, anto mi, dor ku mi ta yu Kòrsou mi konosé, ta Partido Nashonal, su su fundeshi ta banda abou. Ya. Su fundeshi ta banda riba. Históricamente, banda abou ku banda riba ta plantadó, ta plantashi, ya. Banda riba mas den horticultura, banda abou mas den e agricultura ku grandi, pinda, maishi. Ariba ta mas berdura, etcetera, famia Felipanan, etcetera. Correcto. Dus mi konosé tur. Pero tòg, ta miedu, bèrgwensa. Ja. Pa bai bek atrobe e idea bieu di ta katibu. Sí, mi ta kere ku un tiki un miedu no, bergwensa sí mi ta kere. Ah, nos a bin for esei, nos a sali afó, awor nos tin trabou den kantor. Mi no Mi ta ke bai bai bek. bek den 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 antes, den pobresa, no? Ok. Eh, paso e ta, e ta. Of eigenlijk, mi no usa e palabra humilde, den biba humilde. Humilde, si, Biba si. loke mi ta kuminda, e tera ta produci awe Si. pa mi. E konekshon semper nan ta tin na Kòrsou ku plantamentu, laga mi bisa, bo no por bira riku dor di plantamentu. Ok. Ya, anto mas mihó bai den turismo, bo sa, bo tin hotel nechi, bo tin airco, bo biaha rònt mundu, bo ta senta den bar, dal un drinks. De facto tur dos por bira riba, un un ta bira riba lié e otro ta dura tempu. Sí. A mira hopi bur na Hulanda millonario. No, awor kasi tur bur na Hulanda millonario. Ah, bueno, mihó. Ya, dus, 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 dus e por, pero atrobe sin yudansa di un gobièrnu ku ta para bo tras, bo no ta logra. Boneiru, bo a sinti e e mentalidat ei? Mi ke bai bek. Mi, No, mi tata, eigenlijk no. Wak, mi, ma mi sinti tata mas mandaba na mi skol Boneiru. bai sia, no pa bira plantadó, pero mandaba mi sia pa bira skol, Sí. bira juffrouw skol. No, eigenlijk no. Wak, na Boneiru ainda mi ta sinti hopi um, e interes, pero hopi frustrashon tambe. Paso e, e bida a bira mas kompliká. Eh, un banda door ku hende a pèrdè konosemiento di plantamentu kria di bestia, pa kuminsá. Pero di dos tambe tin hopi hortamentu, ladronisia, bo sa yen problema, e falta di kuido den e nan sa yama nan kunukugebied, dus e area di kunuku ku antes gobierno ta sòru ku kamindanan ta bon, ku ku tin un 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 hende polis etcetera ta bini den bario. Ah, si, boswachter, si. Boswachter, ta tin mas konekshon sosial, dus tur hende konosé su bisiña, nan ta yuda otro, anto e struktura a kai. Den otro eigenlijk. Oké, bon. Ja? Bon Anto, análisis. e interes si a keda. Pero ba bo bai bo kunuku, e kaminda ta malu, ora bo bai bo laga bo bestianan, un hende bin hòrt'é of un kachó ta drenta mata nan. E kos ta hopi doló, no? Ta, ta toevallig den siman bo mira un, un señor bin serka nos pa nos traha un verslag di e gastu di, ku el a pèrdè hopi bestia. Dus un kachó. A drenta den su krio. Masakrá su si. Masakrá no. Anto bo ta bo ta wak e lista no. Duna nan un idea pa hende komprendé afó. Si dus. Dor bo tin un kos konkreto. Si dus. Ki nifiká na sèn penshon? Bon wak nos nos a nos a kalkul'é na na 5000 dòler no. Figurá bo ta hopi sèn. Pero eigenlijk mi a sinta papia ku un polis ku tambe ta un knukero anto el bisa mi Maurice. E 5000 dòler no ta ni yega pa splika e pèrdida, pasobra si e 5000 dòler ta gewoon e kabrito a muri, ta tin dos yu, nan tambe no tin mama mas, dus posiblemente nan tambe ta bai muri, bo tin ku bai mata nan, etcetera. Dus dus asina nos a kalkul'é. Pero el a bisa mi, wak, pa e mama bira grandi, bo sa kuantu kuminda mi a dun'é? Ya, kuantu esfuerso, energia mi hinka den dje. Awor e mama no tei mas, ni e dos yunan. Bo sa kuantu aña mi a kai atras den mi krio? Korekto. Dus, dus, Bai un otro angulo di mira e. Sí, e ta bai mas profundo, no? Dus nos a wak oppervlakkig, peso di e bestia, prijs di karni, etcetera. Pero e kos ta hopi mas profundo. E tin un faktor emoshonal tambe? Sigur ku si, sigur ku si, pasobra Loke e nan nan. Immateriële schade. Si, e materiële schade hopi grandi pasobra e nan ta ègt dediká Nan ta pegá. nan kurason, si. Hasta nòmber nan ta duna Si, e bestia. korekto, korekto. Anto e ta e ta lógiko tambe pasobra bo ta mira un bestia krese for chikitu te grandi, dus bo ta haña un relashon kuné, bo ta Si. papia kuné, bo ta yam'é, nan ta skucha bo, nan ta bin pa bo, nan tambe tin un relashon ku bo, no? Ta Si. meskos ku un kachó, no? Si, si, si. Dus, dus Pa na un un bestia asina dame ta sta di un kachó. Dus. Bo ta komprondé e e doló i huntu kuné e frustrashon ku un hende bo sa ku por a bai kisas dos dia el a bai fo'i su kunuku bai hasi un koi na playa bin bèk haña e situashon ku dies aña di trabou a bai pèrdí. Anto mi komprondé ku e ora kisas bo no tin gana bai bèk mas. Ami ami ta tin. Bo fada. Sí, bo fada. Ami ta tin mesun kos tempo mi ta ta tin mi plantashon, mi ta tin un mi greenhouse of un un kashi glas eigenlijk ku rosanan, matanan di rosa. Bo ta bo ta bo ta special. Anto mi a bai den politica, anto mi a buska un manager di Hulanda pa Yuda. maneha, mi a yuda, anto pero ami ta tin tempo. Anto e e persona mucha yong a a ya a lubida un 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 koi ku nos ku ta ya ta un sal di un lus ku ta bira kayente anto dor di e Ku ta kayente esensial pa e rosa krese. Si, anto dor di e kayente un puiru ku bo ta pone riba e lus ta evaporá anto e ta mata insektonan anto e ta kos natural pero e problema ta si e puiru bira demasiado kayente E ta pega kandela. Dus bo tin un klòk riba e sistema pa e no dura mas ku diesinku minüt, pasobra si no bo ta haña bo mes den área di peliger. Oké. Awor, oké, mi no ta tei, dus e manager a hinka den klòk, e klòk no ta bon di stèl, e no ta sa kon di stèl, dus e saka klòk, hinka den den stòpkontakt, anto ku su mes el a bisa, bon, aki diesinku minüt mi bin wak. El a topa mucha muhé, el a bai kuné, el a lubidá riba koi. Dus ora ami a bin kas anochi, mi a haña e lugá na kandela. Ya yen huma sali etcetera, brandweer a bin, ami a habri e portanan, mi a mira huma pretu den e lugá, mi a bisa bon, esei ta final di mi plantashon. Bo a pèrdè bo kosecha. Sí, anto mi a sera e porta, anto ya, brandweer a bai, ruim op e kosnan etcetera. Pa dies aña mi no habri porta mas. Bo mes? Mi mes. Pasobra ami mes. E ta hasi doló. Hasi asina tantu ami no kier a wak e kos. Ya? Anto gewoon m'a sera e koi. Ma danki Dios mi ta tin seguro, seguro paga mi, por a paga e trahadornan, m'a bai lag'é. Dies aña despues numa, un dia m'a disidí, bon, koi kens ban wak e lugá. Anto m'a habié, m'a kanda den, m'a ruim op, etcetera. Pero e ta, e ta pa mi hopi komprendibel. Kuantu doló Un kos un kos asina ta hasi ku bo. Ja, pasobra bo tin henter bo bo alma, bo kurpo, tur kos aden. Ja, bo por gewoon kana bai nunka mas bin bèk bo kunuku pa algu asina ku a sosodé. Bisa tende, mi ta kla aki. Ah, mi ta kla aki. Kla mi ta, nunka mas mi ta bai den kunuku. Hopi bon. Hopi, hopi limpi spliká. Tantu bo ta riba Facebook, bo ta produsí, bo ta mira, bo ta hasta invitá hende bin kumpra, etcetera, tur sort di kos. Dos diskushon a lanta einan. Lo mi ke ta, bo sa, ami ku bo ta semper habrí. Diskushon unu ku a lanta tabata Maurice Adriaans ta surpasá su, su mishon, pasobra el a bira. En bes di ta maneho, dus duna maneho i yuda kunukeronan krese, el a bira ehekutadó. E tambe ta produsí kuminda kompetí riba merkado. Bo kontesta. No, pasobra e opdracht ku mi a haña spesífikamente, a manera mi a bisa den kuminsamentu relashoná ku covid ta produsí kuminda pa nos hendenan kome. Ya, dus esei mi a kuminsá hasi. Sí, mi por komprondé ku bo ta bisa un LVV. No por produci competi. Ya, comprendibel. LVV di Boneiru si semper haci asi, no? Dus antes, sí, antes den sí. tempo, Tenta- LVV tenta tabata fuente tabata produci tanto y bende cu nan por a paga salaris di ambtenaarnan di Boneiru. Correcto. Ya, dus, dus semper LVV di Boneiru tabata produci, bende, etcetera. Pero mi por comprende e discusion pasobra nos a tin na Corsou tambe, no tanto na LVV di Corsou, pero nos a tin Soltuna cu ta e e instituto di di investigacion di agricultura. Anto ya, nan ta investiga, dus nan ta haci testnan cu tomati, promonton, etcetera. Anto nan tin un producto, nan ta bay bende, no? Anto e cu no ke nan ta reclama. Dus mi ta comprende e discusion, pero Honestamente, a no ta mi intencion pa sigui cune, ma si e paso gobierno a pidi mi, anto awor cu e corona toch ta basta bon boy control, nos no a amplia. Dus e bedoeling tabata echt pa cuminsa produci na gran escala pa tin suficiente cuminda pa tur hende. Si, corecto. Dus mi a bisa no, nos ta bay focus riba hende local of, of inversionistanan cu ta bay produci. Pero mi mester produsí sí pa mi hasi onderzoek, pa mi mustra hendenan, pa ora hende bin, mi kana ku nan, mi ta splik nan tur e prosesonan, for e planta, kosechá, kita yerba, spuit, tur eseinan. Dus, anto al final mi ta produsí, mi ta kontentu, pero mi ta produsí un shen pa doshen kilo pa siman. Wèl, riba un poblashon di binti mil hende, E koe ta naña. No ami tin den henter un lista di hende ku ta tin na nos kantoor. Hasta si dropo ta mas barato mi kumpr'é den un den un dos dia el a kaba. Ya, mi kumprende. Seka nos ta den mei ora el a kaba. Ata pió. Si, dus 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 tin asina tantu demanda ku ku ya pa nos ta gewoon riba lista anto nos ta yama bo na beurt. Awe ta bo beurt paña yambo, awe ta bo beurt paña komkomber chikitu. Dus dus. Nos no tin niun impacto riba mercado. Enta echt competition. Dus, dus esey ta un. Di dos, ami si a ripara ora ta al e discusion a lanta, um, cu mi tambe um, a mira hopi productonan den supermarkets, anto m'a pensa cu, ah, bon, e Bonerianonan tambe cuminsa planta. Te como a papia cu un Chines, anto el a bisa mi, no, e cos ta bin fo'i Curaçao. Oh. Anto e nos a bay su kuit, anto de berdad, Tur siman ku Don Andres ta bin un karga masha grandi mes di berduranan fo'i Kòrsou. Korekto. Dikon? Pasobra e preis na Kòrsou ta na florin, anto aki ta na dòler. Dus, nan a splika mi, dus por ehèmpel, un un yambo na Kòrsou ku normalmente nan ta bende tres florin pa kilo, ya, e knukero ta bende ku esun ku ta import'é na Boneiru pa dos sinkuenta florin. Ya, e e transport di Don Andres a sali ku afhandeling ta sali mas o menos un dòler. Ya, dus e ta hañ'é pa dos dòler i mei e ta hañ'é na Boneiru. Oké. Pero e por bend'é fásilmente pa kuater dòler, kuater dòler sinkuenta. Dus Hasi e su ganashi. Sí, e importador no tin hasi masha kos. E ta kue koi na Don Andres i bende e supermarketsnan, anto el a gana dos dòler. Ok. Ya, anto e homber riba, oh, ok, bon, dus um, e mercado ta worde yená door di producto fo'i Kòrsou. Anto esei ta un lástima, pasobra mi ta kere nos mes por producié i bendé localmente. Ya, También pasobra, debe ser ingrato, pero ya, ok. pasobra bo ta Kabes mira piqué, e, e kabes piqué. calidad, e calidad di e producto ku ta bin fo'i Kòrsou, bo ta mira e, e tabata Menos. riba transport, e ta menos, pasobra e tin dos, tres dia eh, na kaminda kaba, promé ku yega den supermarket. Ok. Mi ta bira bisa e dikon e ta sosodé. Awor esun ku ta aki ta bisa nochi ta bende ta kuater dòler i medio pasobra e ta bai e Fernando Andres pone na su kas awor una ke el a pone e ta gana dos dòler por dje. Ami Boneiru awa ku no tin supsidio bo mester konta otro kos ta pone ta bende na ocho dòler. E ta reklamá abo e ta bisa si ta abo a pone na kuater dòler. Bo kontesta p'e. No, wak. Nos, nos, dus, wak, kon nos a kalkulá prijs? Manera nos ta hasi na Kòrsou. Na Kòrsou nos, nos a kue un proseso, pasobra ta tin semper diskushon over di prijs di berdura, dor ku bo tin merkado, protekshon di merkado. Dus bo tin a un banda bo tin e knukero ku ke ocho dòler òf ocho florin pa kilo, bo tin e konsumidó ku ke kumpra berdura pa un prijs pagabel. Un florin mes. Korekto. Anto, dor ku bo ta sera e merkado, e konsumidor ta bai grita, si ku politikonan bisa homo, ya, e kunukero ta abusador, pasobra e ta bende karu, anto e tin monopolio, merkado será, dus anto ami tin ku kome koi karu. Dus nos na komo LV na Kòrsou nos a yega na un sistema ku kada tantu aña nos ta kalkulá preis di berdura. Stipulá dor di gobièrnu. Anto nos ta hasié den nos ta kue sueldo di un kunukero, nos a bisa den kuminsamentu nos a bisa minimum loon, despues ami a bisa ta ridíkulo dikon minimum loon, nos a pone tempu ei na 3000 florin pa un kunukero komo sueldo kuantu pa luna, kuantu e por planta. Ora ta plant'é kon kiko ta su gastunan, dus nos hasi huntu ku Sultuna ku ta hasi tur onderzoeknan. Nos a bai kalkulá kuantu semia ta kosta, kuantu plantamentu ta kosta, kuantu ora bo ta bezig, kuantu spuitmentu, kuantu dripslang ta kosta, kuantu awa bo ta usa. Nos a kalkulá tur e proseso henter e kos, anto nos a yega na un prijs. Ya, anto kada tantu aña e prijs ta wòrdu reevaluá. Ya, pasobra Of indeksá. Of indeksá, ya. Dus, dus pa kos ta subi, kos ta baha, etcetera. Anto e prijs ei di Kòrsou, di último di Kòrsou, m'a tuma, anto m'a pone un dòler su dilanti. Dus, nan a bisa, un jambon na Kòrsou ta tres florin pa kilo, m'a bisa, Boneiru e produkshon mas abou, gastunan tiki mas haltu. Dus si bo ta haña dòbel di e prijs di Kòrsou, bo ta rasonabel komo kunukero. Dus m'a pone tres dòler pa kilo. Mi tin ku bisa. Eigenlijk si. Si si si, un tiki losse vinger wak, pero ma atrobe gobierno a pidi mi pa mi bai produci producto local pa por tin un cuminda mas barata pa nos comunidad. Pasobra un di nos problemanan na Boneiru ta cu tin hopi pobresa pasobra gasto di Ke bai e cuminda. kostekant ku ke bai. Sí, pasobra e cuminda hopi caro, dor cu hopi cos ta bin cu avion, cu container, cu kico. Dus bai un supermarket busca bo berduranan, berdura ta costoso, anto dor di esey hende ta cuminsa come no saludabel. Ya, nan ta come coe den bleki of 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 menos berdura fresco, dus dus mi tin cu busca un balansa E liña ta bon, sí. entre e clukero mester gana un cent pa e por haña si un plantacion, pero otro banda e mester keda pagabel pa e consumidor si. Ok. Pasobra al final e mester ta mas barato. Wak, Hopi si duidelijk. un punto cu mi tambe tende prijsnan di ocho dollar etcetera pa kilo. Mi ta bisa, bo sa kuantu produktonan importá, ya, di bon kalidat bo por kumpra ocho dòler pa kilo? Ya, mi ke men mi por bai kumpra whatever, komkomber di Hulanda, broccoli, bloemkool, tur ta ménos ku ocho dòler pa kilo. Esei mi kere puntra bo, bo ke men su importá hasta ta mas barato ke e ocho dòler. Sí, dus, dus, anto mi meta ta pa nos bah'é, dus, dus mi ke pa e pueblo por yega na un prijs pa su produktonan rasonabel. Naturalmente mi, mi, mi benefisio ta e ta mas fresku, e no ta dos, tres siman na kaminda, e ta ayera mi a kose òf mainta mi a kosech'é bo por kome, souiso esei ta mas saludabel. Pero mi ke un prijs rasonabel. Den kuminsamentu ora mi a, mi a kuminsá pone e prijs di por ehèmpel tres dòler pa yambo, Un organisashon na Boneiru yama mi bisa mi, Ya, ridíkulo Maurice, mi ke men hendenan no por kumpra koi karo, bo tin ku bende por un dòler pa kilo. Oh sus! Si. Menos ainda. Ya. Menos ainda. Korekto. Anto ta toevallig tambe un knokero, no? Dus mi a bisa nan. No, mi ta komprondé e konsumidó ke un preis mas abou, mi tin komprenshon, pero ami ta wak e krukero tambe, e tambe mester haña un preis responsabel pa e por sigui invertí, e sigui eksistí i sigui invertí den su plantashon. Anto mi ta kere te ainda ku manera nos mes ta wak na LVV e ta posibel, ya, pero. Atrobe bo mester ta un knukero profeshonal si, dus bo mester ta serio. Un hende ku ta planta dies mata, de bes en kuando bai wak nan, de bes en kuando kosechá nan, wak ni ku ocho dòler bo no ta saka bo sèn afó. No komo dios. Ya, bo mester ta serio den esei. Ok. Ora mi ta bini ku ama komprende bo mon, mi ta bini ku e kritika di un otro angulo. E e kritika tabata ta, ya, Maurice por bende barat asina i pasobra e ta supsidiá, su salario ta garantisá dor di gobièrnu, tur trahadó etsetera. E e dus esei mi ta kuestioná, pasobra e ta asina. Mi mi loke mi ta trese riba mesa bo ta, bo bo ta desaroyando un maneho pa bisa gobièrnu tende si mi ke produsí kuminda pa nos pueblo. Te teniendo un prijs pagabel, inevitabel ku mester bin sierto supsidio. Sí. Te lo ku bisa, inevitabel, o gobierno bisa, sí, pero esei sí mi ta bai aden. Sí. Sí, wak, e punto ta. Ki bo di? Inevitablemente. Ah, sorry, inevitablemente, sí. Ja, dus e punto ta, E ta un choice logico pa gobierno subsidia. Cierto cos, no? Cierto cos, pero e no ta mesora necesario, ya? Ok. Depende ki bo ke logra. Dus atrobe. Dus si mi ta willing pa acepta un kropsla pa tres dollar, mi no mester subsidia. Ya, pasobra pa tres dollar mi por produci facil. Bo ke, pero bo, bo ta papiando di e productor si no? Sí, sí, sí. Cu su costo di tal Correcto. forma que Ja. por bende, e por pone riba mercado un crop size tres Correcto, dólar. tres dólar. No abo, e bo, No. e productor. No, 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 un sí. productor. Ok. Pero si bo ke al final cu e productor por pone un crop sla pa un dólar, paso bo ke pa bo hendenan Ok. local come crop sla, ya, anto Pero si tres bo di dólar ta subsidia e prijs dos, sí. alto, Bo tin ku wak un manera pa kubri e Subsidia dos e dos dòler. dòler. Ja, Eigenlijk anto- e mesun idea di Fundashon Cas Boneriano. Korekto. Bo ke ku Mesun- hende biba desente, Ja, anto e no tin e sèn pa paga kuarenta i shen Korekto. dòler, bo tin ku buska manera pa yud'é. Oké. korekto. Anto e e e gasto mas grandi di un kunukero. En general ta awa. Ok, nos danki yo bo menciona eso. Tin un Anto, dus bo tin ku buska un solushon pa e prijs di awa. Anto, e e e den esei tambe tin dos problema, pasobra nos tin hendenan konektá riba e ret ku tin awa pa bebe di tres ochenta pa kub, pero nos tin hende tambe ku ta pafó di e ret ku tin ku haña awa ku trùk ku ta seis dòler pa kub. Oh, e tin un, tin un, Dus, dus, un desbalance. Un desbalance hopi grandi, no? Anto, um, hopi bia e area di kunuku, hopi hende no ta conecta riba awa di tuberia. Nan Correcto. ta haña truck, dus nan ta haña awa Na ainda seis mas, dólar. mas costoso. Mas costoso. Ja, anto, dus, dus aya bo tin un pensa como gobierno, bon, ki, ki mi ke logra cu mi, cu mi sector agricola? Hopi bunito bisa. E ora mi ta pone mi tin un discusion ook riba afvalwater. Ku tambe bo ta yega serka bo sainan, ami a bisa ta un abuso kontra mi. Anto mi ta splika tambe dikon, publikamente. Mi ta papia riba dies kub. Mi ta kumpra dies kub na web. Na momento mi kumpra e awa e bira di mi. Mi ta hasi kuné loke mi kier. Mi ta huma mata, mi ta bebe tereno, mi ta flushe. Gobierno ta bisa mi, ok, bo a paga esei ta un. Awor mi mester dje awe. Of e ta bisa, mi ke p'e awe mi us'é pa resiklá. En bes di gobierno kumpr'é serka mi, e ta bisa mi, no, bo tin ku pag'é pa hib'é serka mi ayá. Ok? Sea ta den trùk òf via di e sistema. Una bes ku e yega serka bo, òf serka bo, bo no, no, den sistema, e ta bisa mi, si bo ke el e bè, bo tin ku bole kumpr'é. Tresé na mi kas. E mi ta paga dos bia e awa ku ta di mi. En bes di gobièrnu paga mi pa mi duna e awa pa e resiklá. Mi ta bai pa bo bai den diskushon amplio riba dje. Un e e sistema ei tambe no mester mir'é den un otro ángulo? Sí, Pasobra e wak gai wak me ami. pasobra esun ku ta shusha nos koral ta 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 turista. E sistema bini pa evita ke ta bai laman. Korekto. Pero e turista paga nada. Bon, al final ta paga si, pasobra e hotel. Ah, e hotel ta kobra sus de. E ta kobra e hotel e turista bek den kamber. Pero e diferensia tambe na Rincon si tin ku paga. Dus aya ta un diskushon interesant, no? Si. Pasobra mi ta komprende e sistema kanti kosta, anto sea ta hotel of casting of whatever. Mi ke men e e awa sushi ku abo ta produsí, ya, ta daña nos ref. Bon, anto nos tin ku disidí, mi ta kere na na Bonaire hopi aña pasá a disidí e ref ta importante pa nos. Korekto. Ya, dus bo tin ku sòru ku e awa, e sushi, no ta yega na e ref. Korekto. Tin un Kua prijs riba sistema esei. ku nos ta usa, Ya, nos por dus diskutí, no ta bai riba diskushon. No a skohe komo un sistema. komo laga mi bisa, laga mi bisa yama mi mes un laiko, un awa ku ta. Na Rincon drenta den tera ya tin hopi bo tin splica mi hopi pa splica mi con el yega na e ref. But si claro si ta ta ba ba yega na e caminda caba. Sushi no paso esey e e na Hulanda con nan ta traha awa di bebe ya dus nan ta kue e awa di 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 coloaca Si. nan ta tira den E e riu. duinennan Si. den e santo Anto e santo ta e ta filtre. filtre. Anto ai ban a sak'é bek atrobe, mand'é bek na awa komo awa di bebe. Korekto. Ya, dus, dus tera tin e, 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 E sistema, e potensia. potensia pa limpia e awa. Korekto. Anto, atrobe na Hulanda, dor ku awa ta, bo a koba na Hulanda un of dos meter pa yega na e grondwater. Si. E, e nivel. Dus oké, tin tiki espasio pa e limpia. Ya. Pero serka nos, Bo tin ku koba diesocho meter pa bo yega na e grondwater. Sí. Dus un konekshon ku laman. Korekto. Ja, dus ja, ami por imaginá mi ku den e diesocho meter ku awa ta filtrá bai abou, ku ainda ora yega abou e ta sushi ainda. Pero ami ta eksperto. Mi ta laga e diskushon den un otro diskushon ku nos lo trese bo den un diskushon mas amplio. Korekto. Ku polítiko, ku tur esei. Mi ta bai kansa bo kabesa hopi. Dus, nos tin, nos ta den e punto awor aki ku LVV a prueba su mes, òf prueba su mes, bo a prueba ku e opdracht ku bo a haña, bo a kumpli kuné te na momento. Hoe verder? Kon ta e sigui? Pasobra tin hende a reklamá tambe ku ta bon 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 papia ku tur e konukeronan ainda. No, no, semper ta berdad. Tin hopi trabou pa haci, ta un persona mitad. Dus tin un par di tareanan cu mi haña tambe cu ta tuma un tiki mas tempo pasobra mi ta depende di otro instancia di gobierno. Un di nan ta reorganisa LVV como instituto. Anto al final yega na un LVV cu tin. trahadónan na nivel, dus un hende spesialisá den di plantamentu, un hende spesialisá den krio di bestia, un hende spesialisá den peskeria. Anto ami ke haña un hende ku ta spesialisá tambe den manehá e kavosnan di kunukeronan etcetera ku. Pero no signifiká ku bo ta bai stoot LVV afó, laga nos ta honesto ku otro, pa e bira un un entidat manera e ta awor ke ta sigui mas asina. No, pero e por ta un entidat di gobièrnu sí, dus un dienst di gobièrnu, pero e ta bira un LVV manera debe ser. Ami semper traha den Beleid riba nivel di maneho. Sí, correct. No, no solamente, no. E ta keda uitvoerend tambe? E por ta uitvoerend tambe. Ja, pasobra uiteindelijk de úniko manera pa bo keda bij ku ku e prosesonan ta pa bo ta trahando den e sektor Sí, tambe. pero no, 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 no riba merkado komo No, tal. no, no, no komo produktor. E ta manera No, no ku ta komo bo ta produktor. Sí, sí, sí. eksperimentá kiko por Korekto, ke, sí, korekto. sí, Esei sí. sí. Anto si bo sobra komo ta bendé. Korekto. Na bo di papia, Juist. komprendé. Dus, dus esei. Dus esei nos ta bezig, pero el a tarda un tiki pasobra pesá tambe personeel zaken tambe ta hopi druk ku otro reorganisashonnan, ku otro servisionan. Dus esei ta e meta, nos nos set e op bon. E e ora ei ta aliviá mi, anto bo ta haña hende responsabel pa bishitá knukeronan, bishitá kriadó di bestia, bishitá piskadónan, hasi nan trabou na un manera mihó organisá, mihó reglá. Pasobra uiteindelijk nos a papia ku piskadónan, de nochi bo a yama zundra nos a troba krato. Pasobra nos komo LVV sigur tambe tin atenshon pa e sektor di piskeria. Pero e no ta mi specialismo, no? Dus ami ta depende hopi di otro hende pa guia mi den esey. Anto mi ke gewoon pa un hende profesional ta bin den mi dienst LVV ku ta handle e kosnan. Krio di bestia si bo mes por? Krio di bestia si, mas o menos si. Ta bon, anto plantamento no. Plantamento sin diskushon. Mi ta bay habri pasobra mi ke duna mas oportunidat pa hende papia ku bo, pasobra nos ta, nos ta, segun mi nos ta pone riba e liña zuiver. Ku tin kontesta pa tur hende objetivo, no tin asuntu di Discuti. Director, habia pa mi. Ba menciona pesqueria? Mi ta sa. Oyente, bo ta lia. Nochi. Oyente, bo ta lia. No, no, sorry. Hallo. Hallo. Hallo, bo ta lia. Hallo, hallo. Si, dal bai. Adrians, Bo sa prome ko ku mi ke kuminsá na felisitá bo ta e post di barai karta. Batera mi ta kuminsá na felisitá bo. Anto mi tin mester inventa mi nomber pasobra e ta interesante. Pero abo Adrian A solushoná e problema. E sistema ku bo a solushoná e problema na un manera masha profeshonal. Tur hende ta kontentu. Tur hende ta kontentu. Hasta nan a bisa, Kon serio, Adrian? Adrian, un kos si ku mi ta puntra, mi ta tende Adrian ta bisa ku Adrian su trabou ta pa yuda e pueblo ku berdura. Mi ta No, masha no. kon. Laat mi ripití, laat mi ripití, pa nos ta brua. El a opdracht di gobièrnu, mirando e covid, pa ban produsí kuminda, pasobra por yega un momento ku nos no por importá kuminda mas. Dus ban produsí kuminda. No ta bai pa berdura so, kuminda. Anto Pa kita ken? kuminda na Boneiru, berdura, kabritu, piská. Mon di papia tiki simpel bisa. Pa ken? Pa pueblo no. Ok, t'esei mi ke tende. Awor tende, ora ku bo ta traha pa pueblo, no por ta asi ku ta bin un negoshante, e ta bin kumpra un kantidat grandi, anto e pueblo ta para mira. Un ta mi ta bisa, pero mi a tende a kai ku manera ku nan pone e e berduranan, A bin un comerciante bin Cumpra tur. cumpra tur bay cune. Ante pueblo ta keda para mane lep. Ok. Bo, esey ta bo Awor, pregunta? awor, awor tende, pa motibo mi ta bay pone un comparacion. Aki na Boneiru nan nan tabata bende un boti Coca Cola pa dos cincuenta. Florin. No, dòler, dòler. Ok, sorry. Dòler mi ta bai, dos sinkuenta. Ami a bai, mi a kuminsá diskutí riba e koi, a nan a bai te na un 75. Ok. Anto ku eis. Anto mi ta bisa asina aki, nos mester papia si. No yega yega hasi bochincha, anto pone problema, stroba esun ku ke hasi algu bon p'e pueblo. Anto kiko a pasa abo ku ta komersiante a yega kumpr'é pa tres dòler anto abo ta bai bende un tayó di yambo pa 12 dòler. Tende bon. Mi ke tene un kontesta di No, Adrian. super bon, super bon pregunta. Su, esei ta konta ku piskadó ta, esei ta un problema ku piskadó tin tambe. Sí. E tin ku bende 12 kilo, no menta nòmber, kanti awa aki na un restaurant, nan ta saka 20 filet fe dje, fe dje 12 dòler ku nan a paga ei, nan ta saka 660. Sí. Dus e pregunta ku e tin ta, bo tin un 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 safety valve Ku nochi bo yega kumpra tur e pampunanan, anto e ta bira monopolista riba merkado, so ten so di pampuna. Bon, ami por bisa, ami sa fo'i unda informashon a sali, pero ami no a mira si sosodé te ainda. Tin bia nos ta bende si nos tin hopi, nos sa bende ku ku laga bisa un supermarket of whatever. Nos tin por ehèmpel un produkto Berhein ku no ta hopi pidido di hende lokal. Nan tin bia nos ta hibe pa Van der Tweel, nos ta bende den Van der Tweel. Pero Pero ba en sinti que, general. pero ba sinti que ta u, e lo usa, lo usa e nom. No, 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 Ah, mi sa, ok, mi sorry. ta mi ta Sorry. mi. Sí, un supermarket. Pero ba, ba sinti Pero que, en ba general sinti que ta- e ta usa e ora e pone prijs mas alto, pasobra te so tine? No. Esa es la pregunta. Sí, correcto, pero e no ta asina, pasobra mi ta sigui bende na LVV tambe, no? Dus, dus nunca mi ta bende tur e producto, pero Teina tur sobrá produktonan ku nos tin, ami no a mira niun hende yega Ni kumpra kumpra un mas. kantidat grandi ku otro hende no por haña. Ok. Pero e pa e produk produkshon ta limitá, dus por ehèmpel un hende a bin den siman a kumpra sinku kilo di komkomber chikitu pa e ku su famia, komkomber chikitu a kaba. Ya, dus un hende por kumpra. Pero un hende yega kumpra shen kilo di komkomber? No, no, no. Ok. Oyente bo ta lia. Nochi, scuchando e programa no, e comprende Adriaan sa bisa cu ya awor ki nan ta bay ley tene nan ke meni pa nan riba tereno di cri bestia, agricultura, horticultura, piskeria, pero e periodo ta pa cuanto tempo mi ta kere e cos den wou acelera pasobra cu ya nos ta keda hopi tras. Den ko den e e kos na agrikultura kri bestia ke meni pa nos por tinie na un manera ke meni moderno of mo tempu djawor aki pa no por hasi kosnan. Pero awo ki dia nan bai tin mas eksperto di riba e ramonan Pero a kòrda bisa ku den Adrian yuda. sa esun di toma di desishon si no. No, pero ya, awoy te ta e cosa ke meni awoy gobièrnu a a a len riba dje ke meni pasó te bin doni Bo konseho tin kiko rason. ke kon a kuminsá hasi, ke Na meni kapta. sena ku te nana pa e por e por dirigí e e e instansha, e organisashon. Awo, segun mi komprendé Adriaan su bisa nan mester bishitá kunikero nan, nan mester bishitá piske piskadónan ku tur hendenan. Pero awo ki dia e kosnan a tuma lugá pasobra ku ora ku bo bai pa un kunikero p'e planta, Laga no bisa p'e hasi agricultura ke men di planta berdura ke kos, no bo mester wak kiti, mester tin un experto ku por saminá e tera ku e awa nai pa wak ku e bon kiko bo planta i mester bin guia nami ke men di pa tur e kos nai pa insecto kon bo Ban tin tende, ban tende kos su nai. kontesta. Bo mane awo mi ke sa ke men di ki dia e kos nai a kuinsa ku e proseso a wòrdu aselerá Mas pronto posibel, pasobra si bo tene kuenta, e generashonnan ka bin na tin ménos interes den kunuku. E nan ku tin kunuku oki nan ta bai manera Adriaan sa bisa ei, bo ta nan ta hòrta bo ko, nan ta plama bo ko, nan ta kibra bo ko, bo ta pèrdè smak. Anto e generashon ka bin, ya, nan den mester kunuku mas pasobra nan ke hasi kosnan otro, kosnan moderno, kosnan ku ta ku ta konta awor aki den temporada aki pa nan krio di bestia ku ke kunuku ke kon ei, ya, pa nan ta ouderwets manera boso bisa tempi katibu. Wel, mi ta scucha ke meni con e Danki. proceso na bay tuma lugar. Danki, Fermin. Bon? Nan nos tene un, un, un comentario di Boy Bon tardi. For di basta tempu kaba na Boneiru tin e diskushon pa produsí kuminda. Tur hende ta konsiente di esei ku tin ku produsí alimentashon pa ya pa e konsumo lokal. Pero ta di lamentá ku ya awor aki tin un diskushon asta riba produkshon di kuminda pa Boneiru. Ke men di ta di lamentá pa mi, mi ta bisa ku semper tin kosnan ku mester ta na fabor di e pueblo pa su sobrevivensia. Ya sierto grupo di hendenan ta lanta diskushon a base di esei. Anto ta di lamentá. Nos mester bira konsiente pa karga nos propio responsabilidat riba e teritorio aki i stòp di, ya, lanta diskushonnan ku no tin pie ni kabes, anto diskushonnan. Ku no ta yuda e pueblo di Boneiru na nada. Awor aki ta papia di produkshon di agrikultura, di berdura ku loke sea. Ya, LVV ta hasié, esunnan ku ke hasié nan tambe por hasié pasobra nan ta liber pa hasié. Pero ya, ta tristu ta ku awor aki e kos ta para bira un diskushon di preis. I tur hende sa muchu bon ku aki na Boneiru ya e entradanan ta hopi bou i tin ku tene tene konsiderashon ku e sako di e pueblo so aki e hende ta gana kasi nada nada na Boneiru. Ta nifiká ku e tur e entradanan ta hopi bou pa e mayoria di e habitantenan. Anto nos mester stòp ku e diskushonnan ai pa kosnan ku tin ku aber ku e nesesidat di sobrevivensia di e pueblo aki anto karga nos responsabilidat. Pasa felis tardi. Sí. Mi ke remarká si djawe i pa semper. Mi no ta bai akseptá mas e komentarionan di Boy Winklaar. Dikon? Pasobra e no ta aportá na un diskushon sano. E ta graba un komentario, bisa su opinion ku mi ta respetá, pero e no tin espasio pa interaktá kuné. Entonces no tin sentido, pasobra mihó e bin sinta den programa, nos ta diskutí, pero e tampoko e ke bini den programa, mi ta haña, mi tin ku bisa honestamente, mi a bai awor i mi ta. Mi no ta di akuerdo ku e forma ku e ta usa e programa pa ventilá su opinion sin ku nos por interaktá kuné. Mi ta bin bèk, pero bo por tin mas ke reakshoná riba dje. Sí, sí, no, mi ta kere, wak, e pensamentu di nos tambe ta e balanse entre e konsumidor ku e produktor. E produktor mester por sobreviví ku su produkshon, e konsumidor mester por yega na e produkto na un manera sano. Pasobra uiteindelijk nos tur ke pa e komunidat di Boneiru por haña su kuminda mas pagabel. Anto esei no solamente ta dor di kumpra un kos, pero siña tambe pa bo mes planta. Anto esei ta nos meta tambe komo LVV. E otro manera tambe menshoná esei ki dia esei por kuminsá. Bon, manera bo a bisa e ta den nos planning. Mi tin nuebe luna, dus bo no por kambia tur kos den un tiru. Pero awor ki nos ta bezig pa traha nos greenhouse prepara kab'é pa asina nos por kuminsá duna kursonan na LVV pa hendenan kon nan por planta pa kuminsá hendenan na kas kon bo planta na kas produsí bo mes berdura fruta etcetera na kas. Nos tin e proyekto di krio di bestia ku Mi ta kere aki un of dos siman ta kuminsá ku kunukeronan por trese nan kabritu i karnénan pa na LVV. Anto nos por krusa nan ku entre otro e boergoatnan of e black bellynan of e dorpernan pa drecha e rasa di e kunukeronan. Nos ta bezig ku buskamentu di kuminda mas barata pa nos bestianan di mihó kalidat. E ora ei e kunukeronan por haña esei tambe, so ta parti importante di bo krio pa bo por tin e kuminda. Anto huntu kuné tambe riba término kòrtiku lo kuminsá ku un proses un proyekto, esei ta finansiá dor di Hulanda, unda nan ta bai eduká e kriadónan di bestia ora ku nan ta yama profeshonele geitenhouderij. Dus kon bo tin un krio profeshonal di kabritu. Ya, ami ta proba di hinka karné tambe aden paso ami ta kere karné tin hopi mas potenshal pa Boneiru ku solamente kabritu. Ya, anto ya bo sa ku Hulanda a finansiá pa drecha e slachthuis, dus esei ta bai kuminsá pronto tambe ku nos tin un slachthuis na nivel internashonal. Anto den e slachthuis ei bo ta krea posibilidat pa Kòrta e karni di kabritu i karné un tiki mas mihó pa ba saka mas sèn. Pues awor aki nos ta kòrt'é na mochi, anto Nos ta zage ei. zage, anto nos ta trastobá. Anto stobá bo ta bende pa ocho dòler, anto niun hende gana nada. Miéntras ku e Carni importá, bo tin steak di lamchi, repchi di lamchi, bo tin lomito, lomito, bo tin, bo tin tur tipo di carni cu ta den mesun bestia cu nos tin. Ta manera nos cabritonan no tin lomito, no tin repchi, no, no, e t'ey, pero nos no ta cort'é, sak'é apart, bend'é apart. Anto, esey ta un proceso, e slachthuis mester ta prepará p'e. Anto e ora ei nos por kuminsá distinguí e produkto. Anto en bes di saka kisas shen dòler for un bestia, bo por saka doshen sinkuenta dòler for un bestia pasobra bo ta bai bende e produkto separá. Dus, Super. dus, dus sin masha kos bo ta bai yega na mihó preis. Un kos ku ami remarkabel maña ku kueru por ehèmpel A di e stòp. bestia a stòp. Nos a tira kueru afó. Un kuero di un kabritu bo baña shen dòler p'e. Sí. Anto nos a tira e koyo afó. Dus, dus tambe ta un kos ku nos tin ku bai bèk na sistema di antes. Hasta ladron bo ta bis'é tene warda e kuero. Sí, no, mas balor ku tur e karni di e bestia mes. Oyente bo ta li aki. Bon tardi nochi. Dame Ebert. Evi Zaragoza Sí, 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 Meneer Adriaans, bon tardi. Bon tardi. Mi kier felicita bo cu e movicionnan cu bo ta haciendo. Paso ami ta un bon comedor di guiambo, anto mi ta cumpra guiambo semper na LVV laatste tempo. Pero mi ta tin gana di sa cu meneer Adriaans ta na altura cuanto perdida tin na guiambonan cu ta crece bira mucho grandi, bira duro cu no por bende pa consumi paso ami tin prueba di esey. Anto si meneer Adriaans ta registra esey tambe pa sa dicon e perdida a wordo haci, anto con por evita esey den futuro. Pasobra ultimo mi kier a cumpra to nan a bisa mi cu a kita tur e palonan, mester cuminsa di nobo, anto mi ta haña ta jammer pa motibo cu e prijs ta bon, anto toch ta bay hopi hopi tira afo, esey mi tin prueba di dje. Feliz tardi. Danki. Nos tin oyente mas no? Oyente papia bo, abo ta e ultimo yamado. Oyente. Bon tardi. Papia. No, si ta Eddy. Ey, danki pa bo comentario, Giovanni. Mi no more comments. Mi kier a agradeci señor Adriaans pa e trabou cu ta haciendo bo mesa. Tremendo trabou. Mi ta spera cu ora su contract caba cu nan ta alargue pa mas aña pasobra ta hende trahador no mester na Boneiru, no comediante. Pero. Danki. Espacio pa traha voluntario na LVV? Sí, claro, semper. Sí, claro, no. Tur hende ta welkom pa bin yuda. No, mi mi sa. Dus manera mi a splika bo e e problema ta e importashon ku ta biniendo fo'i Kòrsou. Ku ku ya ora e yega e ta stroba e knukionan pa bende nan produkto. E fervelo naturalmente ta awor nos ta pasa den un temporada de di bon yubida dus hopi hende kuminsá planta. Anto ya e supermerkadonan no a kustumbrá ku tuma seka knukeronan dus nan tin nan mes kanalnan pa buska produkto djafó. Anto ora aba ta bin no tin espasio. Dus ta un proseso. Malo den poder kortiku. Ami ta bogando siempre ora ki pa bini ku un handelsverdrag entre Kòrsou ku Boneiru. Sí. Paso ainda Boneiru ta kere ku Kòrsou ta Antias. Kòrsou si masha dia sa ku Boneiru ta Antias. Korekto. Nos un tin nos mester traha den direkshon? Sí, sigur ku sí. Ami ami sigur ta proba di traha un stal di un un akuerdo di kooperashon entre e diferente islanan. Sí, Sigur pero riba. no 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 vrijblijvend. No, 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 klaro. Acuerdo di amistad ku acuerdo di Ja, hermandad, no, acuerdo no. di komersio. Ja, importante, importante. Sí, pasobra si no bo te bo no por evitá e tipo di diskushonnan aki, pasobra e realidat si ta ku nos prijs na Boneiru i na Kòrsou ta diferensiá dor di e seña su dilanti. Un ta dòler, otro ta florin. Pero e diferensia ta number dos, no? Ta dos bia mas karo na Boneiru. Ok. Mi ta bai organisá un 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 bisa un forum pafó di e studio aki. Espero ku bo disponibel. Mi ta ei. Mi ta apresiá. Bon, danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.